Маршо, Ибрахим. Балахь вац? Не, маршо, хӀа, тахана вац. Вот, Вене волчу ихкан цхьа жимма цига ладоьгӀна, хӀун ду мел ду хьожуш вара со. Цунна ца дукха дуьйцу оцу чохь. Оццул йолу потенциал вуй, цхьа цхьа ерзар. А шу боху, цхьа туй цо ечу. Жуьгти бийца, вуьтту бийца, Бандера вийца. Ши хӀума дийцареш, нехан да, хьан бохуш дагийна нехан. Бандера суна дина хӀума дац, сан къаман дина хӀума дац. Валлахь, цхьа а со. Кхо диъ шарахь, хӀо чохь ву и, Персен. Кхетар волуш вац, ши чекистский вуш дуй, родовой крови. Лоьхарг. И Игорь Гиркин вац Стрелков? Стрелковцан ю, хӀу яра иза? Позывной. Да, позывной. И шу валар бахьана, на самом деле, и ма дац Путинан, и предлог до экстрадиции ци дуьйцун, цо буква царна чу даийтина кема дуй, нах баян. По российским законам а кхечу государственный дӀавала йиш яц, тюрьма чуьра стаг дац. И просто тюрьма для лопухов ю цара йинарг. ХӀинца ма вай, дон, шен иза луш. Экстрадици цара йиш яц, кхечу пачхьалкхана чохь вуй, чу велан. Иштта йина хӀо ду цара. Даима ма дой шаьш деш дерг, цхьа нах Ӏовдал хилча. Иза гӀазкхаш дац хӀума. Цундела ю царна уже гӀуллакх чекхбан далийра, буква украинский яц, хӀой нагара хӀой чу даийтина ду, кема аьлла, иштта дӀанисдара йо церан. И после этого иштта предлог дац нагӀан, даьӀна чу вала. Гиркин. Гиркин мичара яьлла бук? Кто такой Гиркин? Бук. Не, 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 не. Знание кхечу ву со аса, и дӀа ца вала багӀи, дӀа ца вала чу вала. ДӀа ма вала, хӀу дуьйцу, дӀа ма вала, шен гражданин дӀалуш ма дац Россия. Вообще, кхечу пачхьалкхе ву со ма дуьйцу. Не, вукхара шайн нах байинарш бац цара, шайн суд ма яра дӀахьош, Хьан гражданин ву, а дӀа ма ца ло иза пачхьалкхе, дӀалуш ма вац. Иза кхечу пачхьалкхан гражданин валахь, тӀаккха лур вара иза, так, хьан гражданин ву, а дӀалур ма вац. Ну, эсал осудить ма ца вий гӀазкхаш, просто Путинан дош алира, чу велла цара и дешара. Иштта зришка устраивать йина, чохь вала везаш вара иза. Домашний делать, чохь вала ма вац иза. Он шен Патрушеву подчинённый вуй, прямое подчинение ему. Шен интервьюш луш, типа чохь волуш ву бу. И вон как раз цхьана чо чу веллан вац. Каждый раз шен интервью, тюрьма чохь волуш ву бохуш, интервьюш луш лелаш. Мила валий, Буданов санна. Цхьана чохь ваьллан ма вац, или он на даче у этого жил, Шаманова, на даче жил он. ХӀинца Саакашвили вац, цуьнга хьаьжчи, хьонга хьаьжчи, хӀара махара бахана дахка санна Ӏаш вара, важа вообще, ну, Путинара куьг цигахь долу дела тӀевогӀучо дац. Церо дуьйцург просто шен хӀуз проброс вина, меллиг вокхар цхьа перезахоронить вина Украине. Полякаш там возмутиться дина, мила ву церан президент, ву церан мила ву там, он там что-то высказался, мила ву Зеленский, да, это вся фигня, я не знаю. Шай герой ву цара перезахоронили его там, шай гӀуллакх ду-кх церан. Вай гӀуллакх ду мельникас хӀун дина, ца дина. Мельник как таковой там, он боху там, пока НКВД шайна тӀе хаалц, цхьана против советской власти тӀом бина бац цара в начале. Хьан боху шайна и Ковпак, и командующий партизанским движением. Уьш дӀабоьлху шайна. Наоборот, царна продуктами делиться дина цара. Уьш дӀабоьлхуш, дӀабахийта, они воевали против немцев, воевали они. Уьш дӀабахана кхано Германия хьаяьккхина яьлча тӀе, захватить йина яьлча тӀе, НКВДшникаш кхана коча болабелла, Западной Украине сопротивление яц царна. ТӀаккха тӀом бина цара против НКВД. Полякашкара цхьа территори советской властью кхана, хӀокху метте яра территори, хьаэцна украинцашкара выселить бина, польский йолу власть яц цигара, царна их выслали, то бойуш, ца бойуш лохкуш, уьш юха оьхуш, лаьтташ цара Ӏийна болу меттигаш яц цигара кхуза другое Украина чу кхиссина уьш, а Украине территории съели, я полякашна дӀаелла, цара цигара выселять бина украинцаш. Иштта ю цигахь сопротивление хилларг дац участвовать деш против поляков. Полякаш возмущаться деш дац. То есть, цара насадить йина йолу кадыровский санна йолу власть яц, цара лелийна хӀокхернаш байна украинцаш, украинцаш цернаш байна. Ю цигахь положение яц цара дуьйцучуьнца. Мельник там, это его партизанские отряды эти участвовали в этом деле. Свободная и разборки, и полякаши, да, и ахь ца юьжича лелаш дерг ду хӀинца. ХӀокху метте представить дехьа, яр территория яц, например, вайгара Моздок дӀаяьккхина, кхетий хьо? А кхечу меттехь дали нам землю дали, за Тереком дерг ю хӀинца, хьайилла вай хила ма ю и территория. Вот и ду цигахь дерг дуй, получается, тӀаккха шай до цӀенош, шай арабаьхна болу цӀенош дуй, цига дӀа ца бохуьйтуш, украинцаш цигара бойуш, поляки там участвовали, а цигахь эти поляки цигара лохкуш. Там участвовали, тӀаккха. И юха цига разборка яцара, цхьакхара цернаш байна, кхара кхернаш байна. И вовшах чу-чу бахийтина цара уьш цигахь. Кхетий хьо? Бандера там какую роль играл? Никакую, он там уже, цу хенахь Бандера вообще находится, ну, вот, схуерис, метте, в Европе находится он. Немцаш царна дӀавахана цигахь он находится. ТӀом дӀабаьлча дӀадина лелийна хӀумаш ду уьш. Бандера там в Европе находится, его гӀетан догӀу цхьа, мила вале цхьа, шпион кхара цхьа, зонтик Ӏоьттина цхьа, вийна и цхьа дӀовш тегӀан цунна. Маха болуш цхьа дӀовш дац цхьа. Бисмилля. Те, кто воевал против Германии в 40-х годах на территории Украины, те долбодятлы, мягко говоря. Ну, против Германии, да, воевал. Мельник и его отряды воевали против немцев, воевали. Подожди, ты не А потом и против советской, Мельник, и потом наоборот, призывал. Не-не-не, не, потом Мельник участвовал против, когда на них уже, когда война там уже завершилась, в Германию зашли они взялись за этих отрядов Мельника. Мельник, наоборот, когда Ковпак, его движение шло, он делился с ними продуктами, делился с колпаковцами, партизанами, кто за советскую власть был. Они пошли там уже, когда уже вышли в Европу, Европу туда, дальше пошли, Польшу, и дальше пошли. Мельник, да, эти НКВДшники взялись за партизанские движения Мельника вот это вот, с ООНовцев. Он тогда начал воевать с ними, с этими НКВДшниками. Может быть. Короче, долбодятлы всегда, во все времена. Ну, это как устраивают в любом месте, когда приходит империя, начинается, как вот взяли наши земли, отдали Дагестану. Да. Присоединили в 26-м году, целый район присоединили к Дагестану. Ну, это при советской власти. Да. А потом у нас из-за этого ж конфликты идут, получается. У ингушей территорию забрали, отдали осетинам. Да. Владикавказ, там всё это отдали им. Там конфликт идёт, получается. И так между, всегда устраивают, чтобы дрались, между собой дрались, как этот, как его, идеолог русского мира, как рассказывает там, что они устраивают, получается. У Дугин. Дугин. Да, Дугин, Дугин, у Дугина, что там вот это рассказывает, как они вот. Дальше мы уже, говорит, воевать не, как мы не устроили, говорит, конфликт внутри Чечни там. Правильно. Чтоб сами себя долбашили. Ну вот он говорит, мы теперь будем сидеть в стороне и смотреть будем, как они друг друга будут есть. Вот такая же картина там получилась с поляками. Полякам нужно уже остановиться, уже мозги не компасировать. Они убивали украинцев, выселяли. Да, да, да. С этой забыл. Этим отдали, там, этих украинцев, здесь поляков выслали туда, получается, такая же картина была. Вот, да, устроили конфликт, не особо, их развели, приехали, их развели, получается. Никаких нет, никаких захоронений нет. Это поляки там, блин, поляки негодяи, они там свирепствовали, поляки. Тут по сравнению... Не, ну там и обоюдно было, там как бы между собой там это было там. Украина, украинцы... Это Советский Союз это сделал уже, получается. НКВД устроил это. Зачем отсюда выселять? Там оттуда выселять этих, отсюда выселять этих. Это специально устроили конфликт, я тебе же говорю, там, объясняю, там, как делает империя, приходит и устраивает. Поляки там это, прикрываются этим. Прикрываются. Ну, мозги компасируют. Каждый раз, когда нужно, этот, россияне туда, которые там у них консервы, которые сидят, они вот это, поднимают этот вопрос, и начинается каждый раз это непонятки. Нет, польский президент или кто там уже это начал, заявил, что там Зеленскому он там помогать не будет, что-то такое да, там. Ну, это они пытаются как бы по-хитрожопому, нет, чтобы принять участие в войне, надо, ну, Литва заявляет, что фактически, ну, Рашка держится только на сильной поддержке Китая, там, Китая, Ирана, это, Северной Кореи там. Но это все за всем этим Китай стоит, такая глыба стоит Китай. А эти, а вы тут в Евросоюзе вот эти вот, как, прости, блядь, как бы соскочить с войны, как бы вот это, блядь, значит, ой, там заявляет Украина, кто там это, Еврокомиссия, это наша тут как стена, мы, они там стоят за... Так вы, а только одна болтовня, вы почему вы не вступаете в войну, ну, как бы, в большей помощи, вооружений и хотя бы там под видом ЧВК там какие-то людей не направляете? Да там не в том даже дело. Вот польский президент опять что-то выступил, сказал. Это Зеленский что-то ляпает там на поляков. Не, тебе помощь оттуда, через Польшу только идет тебе помощь. Не ляпай лишнего там. Зачем тебе ненужные конфликты устраивать? Идет война, блядь. С этими поляками разобраться, они там вместе с этими, с Пукиным, они же этих... Не, они не вместе с Пукиным, поляки нет, не с Пукиным. Они вот это вот, когда им нужно перед выборами, что-то начинают вот поднимать этот вопрос. Один раз закройте этот вопрос, и вот эти, кто поднимает эти, дайте по башке один раз, исправьте все это дело, и больше не поднимайте эти вопросы. Так, то этот Зеленский ляпать начинает что-то, то там начинает что-то ляпать. Ну, перезахоронили того мельника, ну и что дальше? Да, да, да. Это, ну, им, ну, блин, Пшекаш. Короче, давайте к чеченским вопросам. Да я об этом говорю, давайте тут. А этот приходит, Берсел, и начинает соль сыпать. Вот он за это заявил. Смотрите. Азан, Азан. Подожди, Азан, подожди. Демократическая партия, подождите, сейчас. Я же, у меня же очередное пришло это, как её, ну, пришло, вдохновение, вдохновение. Да, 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 вот это информация. Слухайте пока, сейчас. Значит, ну, допустим, да, там, каким-то образом, ну, мы там, Украина начинает там переламывать ситуацию, Рашка валится, мы заходим на территорию Российской Федерации, Украина, ну, заходит, она зайдет туда, то есть это я уже вижу, заходит, там вопрос только стоит, мне надо тут как бы разобраться и дать тут указания. Смотрите, ну, мы чеченцам, да, значит, Так, мне нужны архивы. Подожди, все, подожди, архивы, все архивы там по Чечне, по ФСБ, по ГРУ, начиная с царских времен. Да-да-да, хорошо. Я про территорию. Смотрите, Брахим, значит, возвращается все АУХ, там, вплоть до... Ну, я за то, чтобы Махачкалу забрать. И вплоть до Каспия. Значит, с условием, что где-то лет на 50 под протекторат Украины. Согласны? Все вернем, все территории, ну, чеченские территории. 50 лет. Вот смотри, насчет вот этих дагестанцев, кабардинцев, Да и подожди, черкесов. Я про территорию говорю. Ингушей, Да никто их ингушей спрашивать не мы, будет. правда. Никто, то есть... Да, я тебе что хочу сказать. Вот они остаются бесхозными, и им обязательно, ты у них даже не спрашивать ничего не должен, они сами будут искать себе нового хозяина. Подожди, надо очертить территорию. Ты за то, чтобы как, ну, чеченское какое-то государство пока в составе Украины, как, ну, как тебе сказать, такое суверенитет, ну, ограниченный. Лет на 50. Нет, с Украиной можно договориться как угодно. То есть на каких-то условиях входа, выхода, в общий какой-то вот 50 лет, нормально? А, смотри, еще что. Не-не. Это у народа надо будет спрашивать. Смотри, порт на Каспий нужен, выход к Каспию, порт в Махачкалу заберем. Вот, у меня там, я хочу порт на Каспий, там бизнес-интересы свои. Да? Что за юрдытин? Вот. А нужна будет территория Чечни, чтобы пускали эти, был этот путепровод, это трасса, там поезд, Европорт, переименуем Махачкалу. Европорт, Грозный, ну, чтобы через Чечню. А для этого надо в состав Украины пойти, да? Да. Не, не, подожди, подожди. Мы сейчас ничего не утверждаем здесь, не исключаем. Вообще гипотетически абсолютно нету никакой проблемы входить в союзы, в составы каких-то государств на каких-то условиях, понимаешь? Вот ты вошел, не понравилось тебе, до свидос, пошли, разбежались. То есть это вот так происходит в нормальном цивилизованном обществе. А кто вообще, вон там Дудаев тысяча раз это говорил, да, там можно жить в государстве, там где угодно, когда ты на каких-то условиях, там какие-то права, что-то у тебя есть. Поэтому это не тема даже об этом говорить там. Я имею в виду, это все возможно. То есть, опять-таки, но решает это все, да, решает это все чеченский народ. Вот если чеченский народ считает, что ему вот хорошо с Украиной или в Евросоюзе, или с НАТО, или с кем угодно, вот он и решает это. Так же, как и остальные. Так, у меня, по-моему, прерывается, да? Это шумит. Маршал ду шуьга. Дон Ахчи, какой может предоставить протекторат Украина после там многолетней войны с Россией, когда Украина сама нуждается и в инвестициях, и в протекторатах, и так далее? Вы сначала будете сами восстанавливаться, на нас будет там какая-то 99,999% внимания. Там протекторат с Украины нам ничего не дает, в принципе. Нам протекторат нужен международный, допустим, протекторат Евросоюза, протекторат там еще кого-то, еще кого-то. Протекторат одной страны, Чеченской Республики, нету необходимости. Одна страна, Чеченская Республика, ничего дать не может, только вытягивать может. Нам нужен протекторат какого-то союза международного. Да, Израиля и Америки, например, вот такого. Да. Правильно Дон Ахчи говорит. Долой рашку, вперёд в Хохляндию. Какая вам разница, красная свинья или белая свинья? Ей-богу, чё вы ломаетесь, как дети? Предлагают вам Хохляндию, вперёд в Хохляндию. Я прав, Дон Ахчи? Все там будете. Я просто к чему вообще какой-то союз, федерация, содружество, какое-то, я не знаю, объединение, да без разницы, где рыба-то, как это говорится, блин, человек, где один, рыба, где поглубже, мудрость, поговорка. Рыба с головы гниёт, да, маршал душк масаль. Не, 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 маршал, я не про это. Короче, типа рыба, где поглубже, а человек, где мудрость, или человек тоже мудр. Ну, короче, шен по кайфу долчига, там, где по кайфу, вот туда все и стремятся. Поэтому никакого вопроса там нету такого, да? Нет, Дон Ахчи услышал, что Киевская Русь, государство объединение Белоруссии, Украины и российский, всё это объединяется, такое есть, булька там ходит. Он это говорит. Опять империю создают, да, другую. Да. Раз хотят, только, пожалуйста, только не на нашем участке, как говорится. Сколько вам угодно, только не на нашем участке. Сколько вашей душе угодно. Захватите вы эту рашку, допустим. Куда вы это быдло население делаете? Перевоспитывать будете, Дон Ахчи? Да, Дон Ахча там сам не может перевоспитаться, сколько мы его уже перевоспитываем, никак не получается. Ну, Дон Ахча хочет всю рашку захватить, как я вижу. Дон Ахча, ну, знаешь, да, кого ты можешь захватить? Вот этот Машанские болота, вот этот МКД, да, Московское кольцевое. Вот ваше место там, и вы там и остановитесь. Дальше рашки нету, дальше идут свободные народы, аборигены этих территорий. Татарстан, татары свою республику создадут, да? Чуваши свою республику создадут. Дальше ходить, перечислять я не буду. Так что вот ваша территория — это Мокшанские болота. Дальше свой нос. Ни рашкин нос, ни хохлядский нос не надо сувать дальше. Понимаешь? Ты не прав. Сидите у себя в этих болотах. Чё я захотел? На Кавказ он ещё. Якутск алмазным нужно. Сегодня вас Путин поссорил, как-то ему удалось. Вот. Два братских народа поссорить. Не знаю, как ему это удалось, но удалось. Но Путин-то не вечный. А кровная связь всегда остаётся. Вот вы сегодня ссоритесь, завтра будет одни и те же. Советский Союз кто строил? Казак, украинец и русский холоп. Ладно, не хотите вопрос. Не хотим, ни русского не хотим, ни вот этот украинского нам не надо. Украина сегодня на первом месте по коррупции в Европе, на первом месте. На первом месте вы закупили Бентли у вас. Через Кизляр вы. И при этом вы находитесь в войне. Как это у вас получается? Воровать и воевать? Такие способные, талантливые. Ну, не отстаёте от своих старших братьев. И ты нам шило на мыло сейчас предлагаешь поменять. Перестань считать нас настолько тупым. Мы не такие тупые, я тебе вчера говорил. Перестань нас считать, что мы народ недалёкого ума. Старший там как раз таки на Просто эти перехватили инициативу. Союз, пожалуйста, только скажи, что вы нам предлагаете? Что вы можете нам дать? Хотя бы Союз меча и Алла. Кто будет воевать на стороне Украины в большей степени, тот и получит больше. На халяву ничего не будет. Что вы можете дать, скажи, пожалуйста? Ничего. А тогда для чего воевать кому-то на вашей стороне? Кто будет воевать, тот получит. Остальным шиш с маком. Я понимаю, я ж не хочу тебя сейчас обидеть или оскорбить, Да Дональд. Ничего, просто, какие обиды? Я просто говорю то, что есть. Вот посмотри на это. Вопросов нет. Ты предлагаешь, да, рачка, понятно. Но ты сейчас предлагаешь мне шило. Ничего. И при этом нагло отказываешь чеченскому народу самоопределиться, опять же, ей-богу. Ну, совесть-то надо иметь. Подожди, сейчас Украина признала, как бы, типа, Чечню, Ичкерию. Что признала? Что признала она? Не признала? Не признала она ничего. Она у себя там, чтобы принять принятый документ, надо ратифицировать. Вот тогда он вступает в полную силу. Вот это Миколкина бумажку вы нам подсунули. Вот что вы сделали. Кто готов Чтобы вот недалёких умом чеченцев завлечь на войну. Вот для чего это было сделано. Вот не надо сейчас детский сад устраивать. Мы всех прекрасно знаем. С кем вести переговоры о ратификации? С Закаевым, с Ибрагимом, с Джамбулатом. Президент должен подписать, чтобы эта бумага в силу вошла. Ни с кем не надо это делать. Ваш президент Зеленский. С кем подписывать? С кем договор заключать? Была в вашем, в этом, что у вас там, Дума, что у вас там? Нет, смотри, Приняли они этот документ, признать Чеченскую Республику Ичкерию? С чеченской стороны кто будет вести переговоры? Найдём. Деда в пальто найдём. Дело... Но вот видите, ты сейчас хочешь уйти от этого ответа, чтобы вот как бы конструктивно его не разложить. Кто с чеченской стороны будет представлять? Найдём тебе, говорят. Ты, это наши проблемы, это наши проблемы. Ваша проблема сегодня сделать шаг такой. Подожди, кто с чеченской стороны готов вести переговоры? Чтобы признать оккупацию Чеченской Республики, со стороны Чеченской Республики сторона не нужна. Украина должна понимать историю. Мило, стой. Знать историю убийства президентов, убийства там народа, ополченцев и так далее. В одностороннем порядке должна Украина признать оккупацию и независимость Чеченской Республики. Тогда мы можем представлять своих представителей. Кто именно, кто легитимный со стороны Чечни? Я тебе скажу, кто легитимный с нашей стороны. Каждый чеченец, который сегодня находится вне своей родины. Например, я, который оттуда уехал из-за этих русской оккупации. Не могу жить. Я могу представить свой народ. Детский сад — это вы там у себя устраиваете. Принимает документ для недалёких умов чеченцев. Показать, вот Филькина вам бумажку. А Зеленский в рот воды набрал и молчит до сих пор уже 4 года. Ну вот, смотри, вот я, например, разговариваю, говорю, что вот у меня такой-то проект, а мне, например, задают вопрос, а кто будет с ихней стороны, с кем, кто из них там легитимный? У них типа есть вроде. Тебе опять только что объяснили, что тебе не нужны никакие представители. Как не нужны? Ты как государство признаёшь какую-то территорию. Признание — это означает вести с ним дипломатические отношения. И всего лишь признание больше ни о чём не говорит. Ты просто признаёшь официально, что с этой страной я буду вести дипломатические, экономические или другие отношения. Вот всего лишь. Ваше признание нам так и не нужно. У тебя есть печать? Если по счёту, если говорить по правде. Кто тебя уполномочил? У тебя есть печать? Так, я прекращаю с тобой детский разговор этот. Ну, ничего себе, это со твоей стороны детский разговор. С кем? Не, ну ты спрашиваешь человека, который сидит в тюрьме. Подожди, Дон Ахча, ты спрашиваешь человека, который сидит в тюрьме, где его домовая книга. Ты вообще думаешь, о чём ты говоришь? Мы под оккупацией, у нас нету ни печати, ничего, понимаешь? Ну, у вас же есть, значит, правительство в изгнании. Подожди, правительство за рубежом в изгнании. Назначим людей, группу людей и назначим этих людей. Но до этого должна быть территория, наша территория признана Не-не-не, это вы соскакиваете. Официально вашим президентом, но этого не делается. Не, подожди, мы будем Украина приходить, то, например, освобождать. С кем, кто нам какие даёт, ну, то есть нам нужна Ну, вы сначала себя освободите, освободите. Алло, освободители, вы себя освободите сначала, потом нас будете освобождать. Хорошо, ну, я заранее готовлюсь. Нет, с кем вести переговоры? Чтобы это легитимное, например, правительство Чечни сейчас призывало, например, чеченцев по всему миру поддержать, например. Смотри, кто уполномочен? Если Украина сегодня признаёт государственность Чеченской Республики, так, они сразу должны дипломатические отношения устанавливать. С кем? Кто? Фамилии? Вот, да, правильно это вопрос тоже. Закаев, Шарипов, с ними? К сожалению. Вы их уполномачиваете? Поэтому Зеленский и не рыпается там лишний раз, грубо говоря. Нет, подожди, давай конкретно, кто, с кем вести конкретный разговор. Смотри, вы сначала освободите территорию, дайте народу выборы, это бред. Провести выборы, назначить своих людей, своё правительство. Хорошо, освободишь, освободишь, окей, хорошо, тогда скажи мне, вот, дурачку, зачем ваша Рада вот это всё шумиху подняла, приняла вот этот документ у себя в Раде, это якобы признание. Зачем, для чего это делается? Скажи мне. Чтобы будулаков собрать. Вот что я давеча сказал. Короче, нет, так что вот не надо, вот это лицемерие просто. Вы на чеченской крови себе какие-то дивиденды хотите. В мутной воде вы ловите в эту рыбёшку. Ну, и смотрите, если у вас нету, как бы, представителей, значит, их назначат. Момент, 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 момент. Дон Ахча не есть, как бы, лицо. А потом не говорите, откуда они взялись. Они будут назначены. Ну, те, до выборов можете назначить, до выборов, до свободных выборов. Никаких выборов не будет. А как не будет? А ты-то кто тот такой? Вы сейчас проводите выборы за границей, собирайте диаспору и делайте выборы, говорите, вот мы уполномачиваем вот этих людей. Ты что вообще, дикарь с пещеры, что ли? Как без выборов людей назначают? Да, они Сколько чеченцев привыкли они по приказам сверху. Они привыкли по приказам сверху. А тот такая же империя, имперец он тоже. А я по-русски передаст. Не, не, освободить, не, не, я к чему этот, Дон Ахча, погоди, вот я к чему этот разговор завёл, чтобы вот привести вот к окончательному выводу. Вот когда ты начал, войдёте в наш союз и тому подобное. Я вот к этому тебя подвожу. Кого ты, вот ты сам говоришь, у вас нету этого, нет того, нету этого, того, ничего нету, в принципе. Вот с кем, кого ты хочешь союз завести к себе, когда ты сам утверждаешь, что нету ничего у нас. Ты просто так и скажи: мне надо ваши, типа, Украине надо ваши территории, а вы тут по всему миру можете, там, не знаю, как бараны развести. Уже не надо, потому что не с кем разговаривать. Да, вот, не с кем. А с кем ты союз собираешься заключать? Или кого ты в этот союз свой зовёшь? Смотри, если не с кем разговаривать. Так бы и сказал, вот придёт Украина, заберёт у старшего брата территории, бывшие его уже. И вы будете, ваша территория будет наша, и к Каспийскому морю у нас будет выход. Вот так бы и сказал, мы такие же, как наши старшие братья, только в другой руке. Да, да. Ну, раз так, я поэтому говорю, что Рашка, что Хохляндия, сначала станьте европейцами, достойную, свободную страну создайте. Вы за эти 30 лет не смогли создать, как литовцы, латыши, эстонцы, нормальное государство. Вы вот смотрели на своего старшего брата, вот, и на него до сих пор и смотрите. Я думаю, та же самая коррупция, то же самое куначество, воровство. Они хорошие артисты, уже опытные. Вот их и поставить. Да чья бы корова не мычала, ты об Закаеве должен забыть, когда у себя там под боком всякие закаевцы, только украинского разлива. Я хоть Шарипова знаю. Мы-то с одним человеком справились, у вас там их десятки они у вас там. Короче, Закаев, Шарипов будут, ладно. Чья бы корова не мычала тут, ты ещё нам будет указывать, что у нас тут. У тебя там. Если нет, не хочу говорить. Да, хатер ца хьакхарчий, ерошан, иштта хӀорша, да. Если Закаев будет, чем ты от Закаева отделяешься? Ты хузадовский шариатчик, Абдуллак, понимаешь? Ну, давайте Ибрагима назначим. Ибрагим. Мы, Донахча, мы, если с кем-то будем союзы заключать, слушай, мы заключать будем только с мировым сообществом, да, таким как Объединённые Организации или ЕС, да, на равных условиях. Нам не нужны вот это, Рашка не нужна, ни Украина не нужна. Мы сами справимся, маленькая территория, мы выживем. Не говори, вот не говори. Дон Ахча это не, во-первых, не лицо официально там представляющее. Да, я тоже не официальное лицо, я от себя просто говорю, не надо принимать мои слова так всерьёз. Ну, всё равно наше настроение, они как бы, мы, потом вот это цхьаъ шу уьш бохург, это тоже вообще не к месту, потому что цхьаъ шу ма бу, с украинцами у нас вообще никаких конфликтов, ничего нет. Тем более. Дон Ахча говорит, Дон Ахча говорит, что мы одинаковые. Мы русские и украинцы одинаковые. Дон Ахча говорит, потому что он хочет, чтобы так было. Там не так. Это говорит. На данном этапе, если бы мы были бы вот сформированы, к сожалению, нас нету, да, вот, если бы у нас какая-то политическая сила была бы сформирована, то это признание, его можно было бы сделать и сразу дипломатическое дело начать в Украине. То есть у нас уже в Украине был бы какой-то государственный, скажем так, дом, да, или там государство, ну, от нашего государства официальное там вот это вот, да, представительство, консульство, посольство и так далее. Там, вот, например, во всём мире на нашей территории мы оккупированы, а вот там мы бы уже могли бы официально свои государственные дела хотя бы там вести, да? К сожалению, нету вот этого. У нас нету политической среды, которая готова. Есть, но как бы люди есть, но чтобы сформироваться вот так, это у нас не получается. Вот это под давлением, под террором, короче, не работает пока. А, Дон Ахча, ты, оказывается, скрытно кверхузадовец, ты на стороне Закаева, да, вот ты признался с этим своим шахматистом. Ты как бы тут там, короче, не, не, играешь, не, гармонь там растягиваешь, а на самом деле кверхузадовец. Не-не, он не об этом. Он просто говорит, кого? Закаева, что ли, он говорит. И правильно, поэтому вот эти претензии там к Зеленскому, что почему это там вот так. Понятно, что для чего написали. Написали о том, что временно оккупирован, для того, чтобы будулаков собрать. А вот официально, чтобы как государство признать и установить дипломатические отношения, без вот тут, знаете, должны быть мы. Это все знают, что оккупировано. Не, я не об этом говорю. Вот если нас, вот представьте, нас сейчас Израиль, там, Украина, какие-то ещё страны хотят признать нашу государственность, независимость. Вы же понимаете, что нам нужны люди, которые будут готовы дипломатические отношения вести. Это первый план пускай признают. 92-го года. Да, мы признаём, это был геноцид, устроенный украинскими националистами. Украина сегодня, если это хотя бы признала на дипломатическом уровне, выиграла бы, заимела бы под себя боком надёжного союзника. Но нет, не хотят. Почему, Дон Ахча? Что трудно признать, Если вы признаете, не будет же вот такого, не знаю, что случится, развалится эта Украина или не развалится. В чем проблема-то? Нет? Рука Кремля. Они идут, да, вот это генетическое наследство со старшим братом, вот не признаем и все. Вы виноваты. Да они виноваты. Вот вы признаете, потом они признают. Только кто-то шаг-то должен сделать. Так поступает адекватная страна. И там предлагали им, при Порошенко предлагали там, чтобы они признали, что тоже устроили геноцид там украинцев. Они же со своей территории там выгоняли украинцев. Такой же устроили геноцид и украинцы устроили. Да, обоюдно ю цига. Они, нужно одновременно признавать. Да, Лёха, это понятно, что у поляков рыльца. А это все участвовал в этом Советский Союз. В этом деле участвовал Советский Союз. Обычно как они делают? Нашу территорию отдали дагестанцам, наши земли отдали Дагестану. Вот, начиная от Дербента до в сторону Астрахани 200 километров, это бывшие наши территории. Там, где сейчас этот находится, этот, как ее, город, где наживейки выпускают. Там 24 села там наших, 15 сел, 15 сел там было наших. Чечен, остров Чечен, мы там рыбу ловили. Это понятно. Проблема в том, что Советского Союза нету. Есть государство Украины. А же это понятно, что у поляков там тоже рыльца в пушке, да, это все, и массанхьа хууш ма дай, прямой параллель, я, возьмите Германию. До начала Второй мировой войны и полякаш, и немцаш ма байина цигахь. И дукха дерг, и Гитлерсан чу эккхар цара, и немцаш цигахь, Ӏаш болу немцаш байар ма дара дукха дерг, йо, бахьана. Они их тоже там геноцидили. Но тахана Германия, Польша хорошие отношения. Это они оставили в истории. Цундела никто не смеет, какая-то третья сторона, манипулировать вот этим трагедиям. Никто не вмешивается. Манипулируют, Германо, берут, манипулируют. Германо-польские отношения. Пока вот Украина, Польша вот так будет за собой вот так собачиться, конечно, Россия всегда будет в этом ловить свою выгоду. Так я ж Порошенко, Обама предложил. Они признают, и с этой стороны они одновременно в один день признают, и в парламенте это затверждают, утверждают, да? И закрылся бы вопрос. Те говорят, не, мы не будем, бог, этого, как его, похоронили этого, Белорис, цель, и боевым крылом украинским командовать и нагвац, наверное, говорит. Его перезахоронили, могилу перенесли, перезахоронили, и там бой начался в Польше. И бойся, признайте, что с той стороны ихняя полоцуна, Советский Союз, создательница, армия яц, она участвовала в выселении украинцев со своей территории, так скажем, оттуда, обменялись территориями, так скажем. Оттуда выгнали людей. Эти выгнали тех, эти выгнали тех. Заодно убивали там, получается. Там не такое количество там убитых, там, чтобы... А это все устроил Советский Союз, чтобы у них бархӀ ца хилийта никогда там, чтобы не было у них единения, чтобы они не доверяли друг другу. Обычно это империи, что они создают, это создать конфликт есть. Советский Союз его, не Украина создавала этот конфликт. Они не хотят признавать, поляки там, устроить им получается, своей территории там выгнали украинцев, которые там часть территории отдали им, а этим отдали часть польской территории. Обе стороны, да, это, заговориться один, должны в один день это все вопрос закрыть. И они признать геноцид, и тогда и эти должны признать геноцид и забыть этот вопрос. Все равно, когда в Европу, если войдут, это что, одни законы будут там все, как сейчас в Европе все страны живут, так же и здесь этот конфликт без проблем можно закрыть. Но обоюдное согласие должно быть, закрыть его. А они используют это, берут перед каждыми выборами, берут, поднимают и начинают, националистов поднимают, этот вопрос поднимают журналисты, и каждый раз это вот, каждые выборы у них это проблема получается. Вопрос упирается, они хитрожопые, они не хотят Украину в Евросоюз с этими, по ускоренной процедуре, потому что тогда надо участвовать в войне. Это всё было. Чтобы участвовать в процедуре, Зеленский должен с парламентом решить вопросы, которые выставили им, какие претензии выставили. Зеленский не должен прятаться, не решать эти вопросы и получать денежки. Если ты хочешь получать денежки с Европы, надо решить в парламенте вопросы. ДБР или как это, её надо реформировать, реформу прокуратуре решить про эти выборы, провести все законы, которые требует Евросоюз. Зеленский не хочет делать этого. У него в парламенте уже большинства своего нету. Он пытается петлять там, получается. Не даже, как её, не может, не хочет, хочет второй раз, чтобы его выбрали, не хочет провести, как её тут, не сбор, а в армию там набирать людей. Даже он, это его обязанность, он не хочет этого делать. Сидит там. И незаконно, что он каждый раз говорит, вот обещает Евросоюзу, что мы там реформы сделаем и в прокуратуре, и в судах, и, как её, в ДБР реформы проведём. Ничего не делает. Ни там, ни там, ни там. Никаких реформ не проводит, сидит. А деньги хочет, чтобы, и потом разворовывать их там, хотят они там. Династии строить. Нужно честно это там говорить. То на поляков возьмёт, там, накинется на них, то ещё там венграм там что-то угрожает. Не надо это угрожать, надо нормально вести дипломатические отношения. За ним это закреплено, за президентом, не за Верховной Радой, а за президентом закреплено. Эти вопросы должен решать он. За него эти все вопросы решал, как его, сейчас под судом что находится, милорец, Ермак. Ермак все вопросы решал. Так не должно быть. Ермак вообще там никакую государственную должность не занимает, а все вопросы решает он. Решал, по крайней мере. А сейчас он не решает, он под судом находится. Под следствием находится. Не под судом, под следствием. Суд его арестовал, отпустил под залог 140 миллионов. Откуда взялись эти 140 миллионов? Кто выдавал? Один к трём там. Даёшь 1 миллион чистых денег, тебе 3 миллиона грязных давали. Ты лучше об этом ничего не говори до нашей. И я буду за это говорить. Де дика хуьлда шу, маршалла ду шуьга. Хезаш вуй со? Хезаш вац, маца. Хезаш ву, хезаш ву, хезаш ву. ХӀун деш ду, хӀун Ӏаш ду, могуш мегаш ву Ӏаш хир дац шу. Дала Ӏойтийла дика а, хаза а, мерза а. Цхьара таханлерш картина дийца а дийцина дуккха, всё равно дац, юха повторяться дан а лаьа, цунах тӀехь дац. Любой нах тахана, любой ча, не имеет значения, шайн государствош йолуш болу нах бац, эрмой уьш балахь, гуьржий уьш балахь, жуьгтий балахь, любой чара, Ӏаьрбош, туркаш, любой чара дац шайн луучу агӀо использовать дийр долуш ду вай, деш а ду вай, дийр долуш а ду вай. ХӀунда ду? ДӀасакхиссина ду вай, дӀасадехна ду вай, и цхьа, короче, вешан хӀуманна тӀехь дац-кх вай. Государство яц вай, вешан адамал, нохчал дац вай дӀалелош, вешан цхьана хӀуманна тӀе а хӀиттина дӀадоьлхуш а дац вай, ну, дӀасакхиссина ду-кх вай. И цундела вайн тахана пользоваться дан абсолютно проблема яц любойчун. И вай вешан и хӀуманна тӀе ца догӀуш, хӀара 30 шо дӀаделла, Европе хӀара блогерш, хӀара политический, хӀара варш, хӀокхара дац, эс 30 шо цхьа хӀума ца дина, и вай хӀума дӀанисдан дац. Наоборот, дац, уьш бохкалуш, аса бохкалуш, хӀокхарна бохкалуш. Тахана Украину использовать дийр ду. Любой чара ду-кх вай использовать деш. Дац, шайн луъург дан а деш вайн тӀехь. ДӀасадаьккха ду вай, къам дац, дӀасадаьлла ду вай. TikTok чохь оьзда Ӏаш ду вай, дений, нанний бохуш, дац, чам боццуш девлла вай, гӀиллакхах доьхна вай. И вешан адамал, и нохчал бохуш долу, эцу адамалле тӀе даьхкичхьана вайн абсолютно трагедия яцара-кх вайн. Иза тӀехь вай чекхдевллаш дац, иза дуьтур ма дацарий, вай дуьтуш ма дац. Ма воккху хьо, дуьтур ду хьуна. Хьайн хӀуманна тӀера ма вала, хьайн адамаллах вон ма воха, хьо эца ма эцийта, хьо Ӏовдал ма хетийта, хьайн хӀума деза хета, хьайн керте дола де, эс кертахь къух дӀа а доккхуш, кхидерг деш, кхидерг деш, цӀанван латтош, хьайн кертахь оьхьазло ца хуьлуьйтуш, ларъе и хьайн керт. Нормально хир ду хьуна тӀаккха. ХӀан-хӀа, хьо обязательно воккхавала везаш ма вац хьо. Эс дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла дац. Двухэтажки я, машенаш я аьлла дац, ахча я аьлла дац. Ты перестань. Вай, хьуна доьхна делахь хир ма ду хьуна, цу денал доцуш хир ма вац хьо. Ну, факт, хьо тахана дац, хьо никто ма ву хьо таханлерчу дийнахь. Тебя используют со всех сторон, дац. Вохка а вухку хьо, эца а оьцу хьо, дац. Шайн луъург ду хьуна тӀехь. Шайна хеттарг хьоьга дийца а дуьйцуьйту, хьоьга баха а бохуьйту, хьо оьхьаза воллуьйту, хьайн чохь оьхьаза воллуьйту хьо, нехан нахаца оьхьаза вуьйлу хьо, чам боццуш вуьйлу хьо, хӀунда вуьйлу хьо? Хьо хьайн хӀуманна тӀехь воцун дела. Хьо хьайн хӀуманна тӀехь лаьтташ валахьара, хьо дӀасай кхуьйсур вацара хьо. И СССР йолчу хенахь, и нохчий, шу шайн хӀуманах боьхна бара уьш, бацара дера. СССР термер Ӏедал дацара-кх иза. Шу шайн нохчалла дӀахьуш, оцу СССР уццул юккъе яра иза дац, СССР мел йолу деревнехь цхьаьна довза а девзаш дара нохчий. ХӀунда бара уьш бевзаш? ХӀунда бара уьш? Цара кхоьруш бацара шуна уьш. Цаьргахь шайн нохчалла дара цаьргахь. Цара гӀазкхи валахь воккхачун царна ларам бора, жимий ларам бора, гӀийлачун ницкъ ца бора, чам боццуш девлла а ца лелара, оьхьаза девлла а ца лелара. Ваьш хила ма-деззара адамаллий царний дӀалелаш дара вай, цундела вайна юххе накъостий а хӀиттара, хила бакъ а бара, вайх примераш оьцуш вара, ша верг а эца гӀерташ вара пример. Хьоьца лелаш вацахь а, дӀа а воьдий, и гӀазкхи валахь, прибалт валахь, я украинец валахь, мой друг чечен бохуш, дац шен компани хьалха хвастаться а деш. Чувоьллина валахь дац, хьуна нохчаш битина бух бара хьуна. Арме вахчий бух бара хьуна битина дац. Мел йолу меттехь ларам болуш вара хьо дац. ХӀунда дара иза? Хьуна хьайн нохчалла тӀехь вара хьо. Хьо гӀиллакх вухуш вацара. Хьайца оьхьаза ца багӀара ахь. Тахана санна дац, гӀазкхаша царна за стол хуьйсуш ца лелара хьо. Юкъаметтиг латтайора ахь, держать дора ахь, хьайн хӀума дуй иза. Царна хаьара хьоьца муха лела веза тӀаккха. Хьоьца ца бовлара хьоьца. Иштта го-кх суна, таханлерчу дийнахь вай хӀуманна тӀехь далахьара дац, оха дуьненна накъостий долуш хир дара-кх вай. Дан дац вай вешан хӀуманна тӀехь. Цундела чам боццуш лелла-кх вай. Далла тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Амин, вахар ву, марша вахьа Дела. Амин аьлла, хӀума эр долу шовш бац. Как-то у них всё заторможено. Амин дац, Ӏеман ду иза. Да не столь важно. Иза хьенех вара-кх, цуьнан погонял йицъелла суна лоьхург. Ну, они решили его пригласить по телевидению. ТӀаккха амин дац, Ӏемин дуй бохуш, и хӀумаш дац, вай, чӀогӀа хаьара цунна уьш. Цуьнга ладоьгӀна, вся эта студия охренела. Цо дуьйцурш. ХӀинца хууш ма дуй вайна иза хӀун ду. Цхьанне а ма ца хаьа, амин бохучарна, я жуьгташна ца хаьа хӀун ду, египтянашна ца хаьа хӀун ду. Я керста дин юкъадаьллачарна царна а ца хаьа, римлянашна а ца хаьа. Вайна ма хаьа хӀун ду цигахь. Хиъна-кх хӀинца. Ӏеман бохуш ученики, церан туьйранаш ду уьш хьаэцнарг. Дин ду бохуш хӀума яц, хьаэцна цаьрга египтяне иза даьлла, цигара жуьгташ хьаэцна использовать деш. Цул тӀаьхьа римлянаш болу шайн цу меттехь, конец римлян йолу шайн цу меттехь. Цара керста дин тӀеэцна шайн цигахь, цара хьаэцна царех. Масал ма ду иза, амин ма ду иза. ТӀаккха бусалбаш эцна цаьргара хьан, хӀун ду ца хууш. Ӏеман хилла и, туьйранаш хилла уьш. Лоьхург, хӀинца Ӏеман бах там. Другой клиент говорил, что это ОМОН. ОМОН цара переделать йина. А это было, получается, Ӏеман олуш хилла изначально туьйранаш дуй, ОМОН Ра вуй, цо хьаоьцуш хенахь. Цунна хууш ца хилла и хӀун ду. ОМОН Ра аьлла переделать йина цара иза. А до этого хилла ду иза, и туьйранаш глиняный хӀолла цунах. Табличкаш тӀехь язъеш хилла берашна ишколехь преподавать деш в те времена там. Шаьш Ӏамийна вала ма ваьллехь, должен был что-то выучить, сказку эту. ХьалагӀаьттина куьг айдина, хьалагӀаьттина куьг айдина, Ӏеман ала дезаш хилла цо. Цигара хьадогӀуш ду иза. Мне надо между собой разобраться и вывести единую точку зрения. Вай вывести йина-кх, Ӏеман ду-кх иза. Лоьхург, тӀаккха хӀинца Ӏемин хьажа, вайна Ӏемин аьлча дац, вай ма кхета. А церан иштта хилла и Ӏемин бохуш дерг дац иштта. Церан цу хенахь цигахь Ӏеман вай нохчийн маттахь ду, цигахь хилла пачхьалкх яц, где эта учёба была там, повсеместная там была, ну, вот, выборочная йолуш, да. Ну, хӀун цунах, цхьа богатый шернаг доцуш, церан бераш бен лелаш, массо а бераш ишколе лела дезаш хилла цу хенахь. Цигара дуьйна хьадогӀуш ду и туьйранаш хилла цара, глиняный табличкаш тӀехь цхьа знакаш хӀиттеш, туьйранаш хилла и дӀаязйина. Ша Ӏамийна ма валлехь, Белан задание луш хилла, Ӏамийна ма ваьллехь, хьала и куьг айдой, хьала а хӀоттий со Ӏеман олуш хилла. Цигара туьйранаш египтянаш дӀадаьхьна. Из него они сделали Амон-Ра бохуш цхьа Египтехь, цхьа единобожие цхьа придумать йина гуй. Цига цара хьаэцна дуй, туьйранаш шайна а дитина, цхьаъ, Дела цхьаъ ву бохуш, цара шайн религина переделать йина и туьйранаш. Цаьргара жуьгташ хьаэцна иза. ХӀун дуьйцу а ца хууш, Амон-Ра олуш, Ӏеман аьлча, Амин бохуш хьаэцна цара иза. Переделать йина. Цаьргара там египтяне взяли, керстийн деш. А цаьргара керстинчара хьаэцначарна, акхара Ӏарбоша хьаэцна иза. А хӀун ду аьлча, схьа а хууш саг вац царех. Церан маттахь ца хилла дела иза. Это были туьйранаш единобожия цхьа. Амон-Ра аьлла, египтянаш хьаэцна иза цунна. Бог один един бохуш, а цхьаъ бен вац бохуш. А это были вон туьйранаш хилла уьш. Ну, Амон-Ра олуш единобожие ца хилла никак. Амон-Рас как раз ввести йина единобожие. Тоже у них были многобожие было, он это сделал, переделал, они не принимали там, египтяне. Единый Бог, Бог. Амон-Ра. И внедрить йина вац. Шайн цхьа многобожие хилла цигахь, если там древних греков взять, церан верховный Зевс хилла, там многобожие ма хилла, просто там был верховный. Ну, Египтехь цара Амон-Ра вина, он там это единобожие внедрял там. Почитать дича хӀора ду он там, и внедрять деш тоже там. Не так они легко это принимали, и веллачул тӀаьхьа, и вон шайчунна тӀе боху, я ши ца палилин царна. Лёха, если тебе придётся памятник сделать, соьх лаьцна, карахь кинишкаш йолуш хила деза хьуна иза, этот памятник. Не думай, что я не читал. Себастьян. Один золотой, короче, второй серебряный. ХӀунда хилла, это своего рода лечение. Правая сторона у любого живого организма, правая сторона положительный заряд, левая сторона отрицательный заряд в организме. А цхьа галли волуш хилча, да, цхьа, допустим, у тебя сердце плохо работает, там, или печень плохо работает, заряд смещается, и дӀанисъеш ю иза. Золотой слиток и серебряный слиток. А буьйна поддержать, иша воьдуш волуш, а буьйна хилча, иша быстрее оно действует. Иша цигара ду иза. Так называемый Сейчас ты можешь взять медную трубку, правую руку, это положительный заряд, любой, да, светлый металл дац, взять его, он левый отрицательный заряд. Ас Германия, йийцар ван иза. Лёха, ценность золота в чём заключается? Есть же более дорогие металлы. Дорогой металл, да, там его не так много, там, как хотелось бы. Есть ценность более его, что он не портится, он получается. Вот, золото, да, кончается, но изделие там, изделие, золото, это как бы женский металл, серебро, мужской металл. Может, это кто-то придумал чисто как разменную монету? Ну и монеты с неё, так как оно ценилось, получается. И на основе него там эти монеты начали выпускать. Потом вместо них там золото, серебро, потом медь там ещё начали с меди делать, иншалла. В конечном итоге перешли на бумажные, потому что иштта дӀадахча, как бы уходит металл. Что-то ты покупаешь, ты его отдаёшь. Государству проще выпустить бумажные деньги или более дешёвых там таких металлических там смесей, там бронзы с чем-то там или меди с чем-то. Деньги выпускать начали, где ходили, ну, ты где-то мог их обменять на золото. Самый большой потребитель золота в мире — это Индия. У них на руках там много золота, золотых изделиев. В некоторых африканских племенах и тӀулгаш хилла церан лелаш, у кого больше камень, тот и богаче. Иза хилла. Хотя золото. ТӀулгаш хилла там, там разных хилла уьш, в разных государствах. Я говорю, это золото в одно время кто-то придумал? Не, не придумал, это Уолтона. Какой период здесь? На землю упало золото. Период, период. Меловой период, я, свена. Попасть в дукре золото. В эти времена там. Не, иза латта бу Ӏама дайца иза. Ну, латта бухахь дукха метеориты падали. Одно время какая-то планета разорвалась, золото попало на Землю. Меловой период йолу, возраст йолу отложение. Сейчас цу юкъахь карадеш дукха диши дац по всему миру. ХӀара дуьне мел ду, дӀасадаьржина хилла боху герчо. ДӀасадаьржина там, видать, дождь метеоритный был. Какая-то планета взорвалась. Цу дера хьадеана дукха деш и золото. Ну, так, предположение учёных так. Меловое отложение. Сейчас цу юкъахь карадеш дукха деши дуй. Те, кто придумали вот золото ценное, а потом они решили придумать, что бумажка ценнее, чем золото. Сейчас мы идём по этому пути, что бумажка ценнее всего. А сейчас бумажная, да, хотя цифровое. Цифровые деньги будут уже входят. Там в Китае уже динозавры ввести. Потихоньку вытесняют и бумажные деньги, сейчас будут цифровые деньги. Да, ма буьйха каравоьдуш ву тӀаккха. Эх, лоцу ву-кх, конкретно лоцу ву-кх. Любой момент кнопки тайна. Раз, а ты будешь в один день, то был ты миллиардером, станешь нищим. Да, Netflix иногда попадался, смотрел я его. States, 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 он где-то. А вон любой, а лоцу цаьрца чу. То ли у него воздуха не хватает, то ли ещё чего-то не хватает. Если догӀуш дуй те яра. Ты догӀур ду, что есть? Тебе скоро будут вшивать в тебя какой-то чип. И в любой момент могут тебе отключить. Амма бахар кислород. Вместе с деньгами. Банк лачкъош санна, яхаш лачкъалур ма дац вай. Суна хӀума хаза ма ца хаьа, шуна со хеза. Вообще, цхьа хӀума ца хеза. Ца дан деза, яздеш там лички чу. Хорошо, хорошо. А, хӀинца хеза-кх суна. Всё. ХӀун деш дара шу, хӀун дуьйцуш дара шу? Интересно ма дарий? Аса чу ваьлла со. Къора ваьлла теша со бохуш, кхийра валаш вара, со вист ца хилла. Иштта бӀаьргаш тухуш, чуьра свет дӀа а яьлла, сайн бӀаьргаш дӀадаьлла моьттуш вара со. Я вана. ХӀун дуьйцу? ХӀун дуьйцу? Нохчийн хӀуманаш дийца деза, нохчийн хӀуманаш. Деза, къамел дац, хьуьлла а, лукхи дан Ӏаш цигахь цхьа. Цхьа хьаваккхий, ши. Ва, ва. Явно со коча вина. Санек. О, Сань, в этом районе кто главный же? Скажи. Да? Что? Салам передай. Салам? Ну, конечно, да. Кому? Микрофон, да, я. Эй, дорогие вы мои, все мои земляки или добрые знакомые, я вас поздравляю и желаю вам самого лучшего. И ассаламу алейкум. Ну, спасибо, всем вам. Сань. Да. Спасибо. Ша вистхилийта бохуш вари. Ну, его тоже с праздником поздравляю. Хьо мичара хьавеана ву, хӀинца чу ваьлла ма ву хьо. Мичахь вара? На планете Земля бохуш. На планете Земля, вот. Чунца керчира? А, дика тӀе озийна латтора со. 9,8 яри цуьнан приближение джоуль яри. 9,80. А, цхьаццун дагам дискриминант равен b в квадрате минус 4 умноженное на ac, не спорят. Вот цхьа иштта хӀумаш дагадогӀу суна почему-то. ТӀаккха. Муха ду? Айо. Цан керт да ма вай со цан хӀусаме. Так. Оцу керта а, кхин нах бац. ХӀара дел, важа дел. Цхьа приказным вариантом ца ву цхьа нормально, а, цхьа ма де. 12 сахьт даьллачул тирмин ворхӀ дел, неӀ еш чу тхан тирмин хьалхайтош. Красный крест, ши белла. Иш хӀун дина совцур бара, хӀун дан деза, нахана балли белла. Кхо шо ду-кх цара цхьана комнати чу латтош ву, кхо шо. ВорхӀ адам цхьана чу шо даьлла. Им са бехк бу цара, хӀунда аьлча, хаам ца хаьа суна. Да. Шу хӀун дуьйцуш дара ца ховлаш сайга. Холостяк. Холостяк, гӀулвелла ца делаш, хьан зуда яьллий холостяк? Дина ца хӀума дуьйцуш вац цхьа, короче, дуй. Давай сан. Эй, пройти, Сань. Пожалуйста. Спасибо. Что там осталось? Ничего? Эфир яц. Барминта, сенга бахана уьш кху чуьра? Цхьа гуш ма вац. Маршалла ду, Знами, со эцу хьолахь чу велла, аравалла Ӏаш вара кху чохь. Суна-м ца TikTok чохь цхьа а стрим яц хьан гуш. Хьан гуш яц, цундела бац уьш мича бахана те. ХӀинца 27 вара уьш, со араволуш хьан. И бесар бо ботунца чу, цо чу веа цхьа тема поднять ца яхь, дийцу ма доцуш, бисанарц. Да, берсас хаза тема йийцар ю кхана. Массо бийцар боху, жуьгти бийцар боху, бандераш бийцар боху, массо гӀазкхий, нохчий бийцар бац, гӀазкхий дика бу боху, нохчий шай бехк бу боху. И розовый очкиш дуьхьа даха гарздаш олуш лела эхь ца хета цу тагана. Иза ма ву церан потомок ма ву иза. 100% оццул хила йиш ма яц шайн Нохчийчоь. Не может быть такого. ХӀинца оцу Абукарилас кхоьссина, цунна интервью чу кхоьссина хӀара, Абдуллак Вассерман, ну, Муслим бохуш волу. Ислам Халимовга дара интервью, да, къаннелла Ислам Халимов ю Ӏаш. ХӀинца цуьнан дешнашкахь дика ладугӀа дац. Ша хьан дуьйцу цо ша, ма дара шен дагахь цхьа по-умному дуьйцу, он говорит, Ислам Халимовс цхьа вопрос задавать до, типа, иштта бакъдарий шу, иштта вет Ӏедал кегий долуш шуна яда гӀазкхийн мотт бийца, гӀазкхийн мотт бийца безаш бара, нохчийн мотт бийца йиш яцара, туда-сюда аьлча, хӀокху гӀалахь хӀун до ца, тхан юртахь оха тхайн мотт, нохчийн мотт буьйцура, тхайн маьрша а дара, шадерг дара, иза а дара, важа а дара олий. И всё, короче, понесло, Ӏедал гӀо дацара, кху хьан дийцарехь нормально дара хӀинца. ХӀокхунна шадерг нормально хилча, кхунна семья дӀатарелла хилча, Ӏедал дика хила боху санна, иштта намёк кхийтара со. Он ещё и коммунистом был, его учителя любили. Короче, в общем, да, типичный будущий кандидат какого-нибудь имама Шамиля, ух, короче говоря, да, засланного казачка, короче. Ша хьан дуьйцу цо ша. Ма дика бойза бетахьара со уьш. Дерриге цара, десятники они были, вайн тӀаьхьабайтина суьйли буй. Казахстан тӀаьхьабайтина суьйли буй, церан тӀаьхьо ю уьш, хӀоттаничуьра. Иза ву царах, цуьнгара интервью оьцуш волу и Вассерман, ну, короче, иза суьйли батт ю цунна тӀехь кхолуш. И суьйли волхош, дукха ма и. Ас боху, НКВД тӀаьхье, хӀун яра, суьйли тӀаьхье ма кхин цхьа а вац хьуна. Цаьрца хила волуш. И все работали на КГБ, потом на ФСК, ФСБ. Все работали. Интервью дӀайолуш я, иштта цӀеш ца йолуш дуьйцур ду вай шиммо, иза важа бохуш, короче. Он даже трус, не может сказать, как есть, как что было, кто на чём стоял и кто что говорил. И хьадийца доьналла дац цуьнгахь, я задание яц цуьнан. В общем, цхьа опошлённый интервью ю, короче говоря, да. Ислам Халимов ю бохуш йолу, жи къен жиро яц цу хахийна, нахана гарзнош уьхуш йолу суьйли. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Барменталь бомба ю-кх соьга. ХӀун кариъна ван, хӀинца Абукарил? Бомба ю-кх соьга, да, вообще. Ша ерг КГБшник, бен шаьш боккху ца боккху ца гучубаьккхина. Оцу Халимовн гучубаьккхина, короче говоря, да? И Диниев Адам воцу тахара шаьш бохуш хезирий хьуна? А, хезна, ша дика хьан гуш даьккхира цо. И на ролике разделить деш, хазна сан дика, короче, и ялур ю цунах, дац? Али, вай. Мича бахана те бах? Рамштайн ма вац кху чохь. Давай, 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 давай. Дела реза хила, Дела. И хӀинца ас чу хьажир йоцун, ма хьажир. Цун леррина хьажа кху чу вер, Ӏаш ву со цецвер, да, ша хьан дуьйцу шу ша, ма дар, ши доцца хьекъал царна, дац, ма дар, ша и чу кхоьссина сразу, да, и дӀалистина, хьажа, и чу кхоьссина вайн, дац, и хьош вар со цун, дац. Короче, со вообще чӀогӀа дӀалистина. Цу дуьхьа дӀавуллуш олуш хезар йогӀун, цхьа а цӀе йохуш ца йохуш дуьйцур ду вайшимма, хӀунда аьлча цай шайн нах хир бу, хӀара хир ду, важа хир ду бохуш. И ма дарра ша, ма хиллара дерг хьадийца саг яц кхин, дац, доьналла дац цуьнгахь. Мила хьан тӀехь вара, хьан хӀун багӀар, мила хӀун лууш вара, хьадийца доьналла дац цу къенжийручуьнгахь. Дини адамийн гӀазот къобалдойла олуш ду, вай шахӀад къобалдойла олуш ду. ХӀара вег ма вара иза. Чу бохкуьйтур бу, чӀогӀа интересный бомба ю цигахь момент. Мичахь бу те ба? Вассерман вац, Вассерман, чохь. Вай Вассерман, ну, Муслим Вассерман. Вай коммунист хилла, оказывается, представь, вот, вали, комсомолец, вот меня все учителя любили, ца бахара цо. Бо, гидон, дӀахьаьжча, с партии уставе, хӀокху шариат дерг ислам дозу, ша дерг цхьаъ дерг. БагӀар да. БагӀар уьш почти цхьаъ догӀуш ду бахара цо. Мичара ду, мичара ду, хьан де волуш ду, ша дерг хьан дийци, Дела реза хила хьуна, Вассерман, Дела реза хила. ХӀорш цхьана хӀуманна тешки болуш бу хьуна, цхьа хӀума почуять дина, ну, моментально. Хьан гучуйохуш ю шаьш, ма яра кхидӀа гучуйохур йолуш ю хӀорш. ХӀинца ма дарра ца дуьйцу вай, хӀинца вайн дика дона, хӀу оцу бух болуш бу церан, дуй, хьан гучубаьккха. Вовшах тоьхна. Дуй, по ихним же словам. Дийцаш буй хаьа хьуна уьш? БД шаьш хьан дагар далле дуьйцуш бу-кх, дӀа а нисдеш, дӀа а тадеш, дац, шайгара комментарий еш, о, и аьллера бохуш, юха дийца кхетта. Ибрахим, марш ву, бомба креана хьуна вайн, Ибрахим. ХӀунда? Ибрахим, давай, давай. Умаров, убивар. Умаров Ӏийса, и мафин 89-й года исламский порядок хьаьнчу еана муьлш хилла, ма дарра хьан дуьйцуш ду. Цуьнга хьош вара со, къаьхьа дан ду цигахь. Шина ма дарра ша йолу Ибрахим, Ибрахим, ас дагадогӀу хьуна, чохь дийцина, молла адам вара церан главный бохуш. Ас дагадогӀу хьуна, ас дийцина, 89-й, 88-й. Хилла вожуш цхьа, я, кафир, тӀагӀут бу. Представь, представь. 50 минуте кхаьччи, Ибрахим? Сом на скорости хьаьжжа. Вай шариатский конституци и советский устав цхьаъ цхьатера дохуш ду боху цо. Ну де, цу чу хьадеана ма ду, Диниевс хьадеана, Диниевс хьаеана ма ю, Диниевс. Цхьатера муха ца догӀу? Прекрасно хууш ма ду, мичара ду. ДӀадеш ас боху ца ю. Коммунистический продолжение ислам ду. Это шариатская конституция, списанного с коммунистического туда-сюда. Это же подтверждает религиозный деятель, Милвор Халимов, хунядник. Документ, видеодокумент. Так, и до, и цхьа кхо деношка, вай хьаьвсина, и ролик дагайогӀуш со, чойл, председатель шариатского суда хилла волу Верховный, Милворез, Суьйли, вуьйцин цӀе. Мирза. Вай муфти лаьттинарг Милвор Ибрахим. Мирзаев. А, Мирзаевс, короче, иза, и шариатский вай, шайга российский байри, а цо ма дира иза, открытый, ма йида, цо ма бахай. Ну, цига гой, йоккха кхоьллина ю цигахь цаьрга. Я хӀокхо хьан ца дуьйцу, цхьа дӀахьулдеш, цхьа чӀогӀа мусульманин хуьлуш иштта. Как бы отмазаться дан гӀерташ истори дац. Мусульманин, цигахь и партия Возрождение, и ша яггон, они даже когда развалился совок, вот это исламисты, ну, скажем так, говнюки из партии этой Возрождения, они остались на связи, понимаешь? Даже у власти где-то. И чӀогӀа пайденна хӀума ду, чӀогӀа пайденна ду. Ну, чан, к чему, дийца ма дийцина ала дац, уже дуьйцуш ду. Представь, Диниев, на чӀогӀа хьалаваьккхина. ЧӀогӀа дера. Самое интересное, ваша гергало долуш, массо суьйле Ӏабойла болуш. Самое интересное. И НКВД-шна тӀаьхьа йолуш. Представляешь, мел вег? Полковник ФСК, КГБ, ФСК вон, Диниев. Цуьнан ваша подполковник ву, вон, шен 2000-й годашкахь вай чохь шен группировка йолуш, БТР-ш йолуш, йолуш, дац ФСБ цӀена. До Видишь, он Жовхар волчу. Он самое главное не рассказывает, как на него вышли вот эти. Царь хирургу, зачем его тащить вообще в исламисты, да, Умаров, вот эти. То есть и подробности шуй хӀара до нах лечить беш, вообще, общественное влияние йолуш стаг ма вуй, хирург волуш, вот, в районе. И работникаш бу-кх, иштта через кого-то, и дӀасум даржор долу меттиг, нах ладугӀуш, нах тӀеоьхуш хирург ву, республиканский больница, дуккха связь ма ю церан, ИбрахӀим. Иштта выбирать беш ма бу цара нах простой. Там дешӀал веш ма вац цара, дуккха связь йолу нах беза цигахь. Хьайн мила ву кхин хьахийри цо цу чохь, я чё-то не услышал. Со кхетарехь, дуьххьара интервью дӀайолуш хенахь, элира цо оцу Вассерманнига. ЦӀеш ца йохуш дуьйцур ду вай шиммо, хӀунда аьлла нагахь гергарнаш хир бу, иза важа, короче, заранее, да, ма-дарра ца дийца, короче. И элира цо, но цо кхидӀа дина долу къамел вырезать деш, материал юкъа готовый, да, процитировать его же цитатами, как было на самом деле, просто переделано. Так. И полностью бен гучубаьккхира цара, да, шаьш, да. Удо ма воце. Вроде дӀабохийначарех ву бохуш. Ву иза, ну, дӀабохийна. Десятники. ДӀабохийна. Элди чохь ву, Элди, цхьа гайтиш вий? Чохь ю иза, форум чохь ю. Маршо ду, Сергей. Йон, радио Маршо чохь йон, где-то 47-й минуте тӀе ваккхий. Интересно. Да, да. 45-й ватта, наверное. Вайн КГБ-н вайн шариӀат чу муха деана, хьадуьйцуш ду шуна, ма-дарра, да? Чё-то они чуйга чӀогӀа йолуш бу уьш, ИбрахӀим, просто так дуьйцуш дац. И Ӏарбой буй, хьайн чулаьцна буьйр дала болу. Ага. Это тоже как бы системно хӀума дуй. Завгаева дайтина 200 маьждиг, первый хаджи некъ хьабеллар, это же всё туда входит. Они просто это хотят преподнести, как будто бы самотёком это всё происходило. От народа хочется предоставлять, я что царь? И чӀогӀа дика ю, бакъдерг. ЧӀогӀа дика ю. Муха дала. Завгаевс шен киснара ахча делла деш санна боху аьлча догӀу. ХӀара хӀума гучудолуш ду аьлла, дац, юха чериган хӀума дийцина дара аьлла ду и отмазка. Цу ма дац, но дийца дика ду. Сахьт ца гина левый куьйга тӀе а доьллина. Нормально, подойла, косить деш. Короче, вукхара бухтар бах, кегий хьан тӀе бехканаш бац. Цара слишком иштта агрессивно. Да, да, уьш радикальный бар, хӀорш диканаш бу. Дика ца йогӀу тар бах, облапошивание, шаьш иштта сиха а ца луш, по чуть-чуть, понемногу ягӀийта кхайла бохуш. Массо а метте легдиллина Ӏаш бу патриот. Оцу бухехь гойтуш дерг исламца ду-кх и хӀума. Бусурба динца. Нийсо ю хӀара. Нийсо, оказывается, оцу бусурба дин бух бахаш. Иштта жим, жим юхататта, жим. Юха сиха а ца вогӀура ши наггахь бен дуй. ТӀаккха со оцу хӀуманна юккъе озай цаьршимма дуй тӀаккха. Ну, со дийнахь бу со балхахь ма вай. 24 часа в сутки со балхахь ву. Подряд даже 2 сахьт ца доларх сан дуй, чтобы со занятый воцуш, наб бен йиш йоцуш цкъа ца дуй, оццул хала болх бу и, хӀунда аьлча районехь цхьаъ бен хирург ца хилча хала ма дай. Более 30 тысяч населения в районе, и один хирург дуй, и вот представь себе, хьуна мел нагрузка ю. Цхьа хирургический нагрузка хила Ӏаш хилар. Хьан мел веанарг терапевтический, инфекционный, тӀаккха кхин мел йолу детский болезнь. ХӀан-хӀа, цкъа хьо хьажа бохуш дуй, иштта нах шайна цхьа даго тӀе а оьшуш волу лоьран тӀе ма гӀертий дуй. Иштта и оцу балха юкъахь волуш волу сан цхьа геннара йиш яцара, цхьа отвлекаться дан, Ӏийса Суфьянов санна цхьана шайн вовшах бетталуш. Но тем не менее, и кехаташ луш оцу хӀуманна тӀехь белхаш дира цара. Жимма активно со и оцу юккъе озо, уже соьца пайда эца буьйлабели уьш. Где-то 89-й годехь, когда я уже перешёл на работу в республиканскую больницу. А цигахь сан уже аудитори йоккха, уже в масштабах республики вара со уже влиять далуш тӀаккха. Более того, республиканская больница, это была головная больница в республике. В основном там лечили. ЧӀогӀа кхета, ИбрахӀим, чӀогӀа кхета, чӀогӀа кхета. Республики. Лечить деш хилча, уьш хилар охьабуьйсуш тӀаккха. Особенно хирургическая патология хилча, а со уггар молодой хирург ву оцу хенахь. Соьл кхиболу ша берг хирургаш за 50 лет бу, со 29 лет я стал хирургом республиканской больницы. Это просто невероятный хӀума дара. Ислам, хӀинца и 86-й, 7-й годехь девзан, и 89-й годехь дала эцу шина шарахь шу юкъаметтигаш муха хилла, уьш просто хьо волчуьнга бохуш, хьо со волчу бохуш, наггахь юрта хьавеача, юрта хьавеача. Хьо царна дӀавоьдуш. Цига цара хьакхайкхаш волу, къамел деш Ӏийр ду вай аьлча, дӀавоьдуш. Я са далеко, далеко йоккха интерес яцара со, но Мне нравилось церан мыслиш, цара дуьйцуш. Так как знакомство хан юкъ шу, да, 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 цу хенахь. А и шиъ воцург кхин иштта бовш бари хьуна, хӀинца шу цхьа круг общения формироваться даьлча. И шиъ ву-кх шу, кхоъ ву-кх шу, и шиъ ву суна вевзаш ерг. А вот 89-й, 88-й оцу юкъахь уже кхиберш бовза болабелира суна. Мила вовза? В 89-м году цхьана дийнахь республиканский больницехь со а волуш, Ӏийса Супьян вогӀу. Вало вай, хьуна цхьа накъост вовзуьйтур ву олий. Ну, со уже активно оцу юкъе озийна ву-кх уже. Ну, балхара дӀаваьлла вац, со балха беш ву. 89-й аьхке, баьсте и хан хила йиш ю-кх? Да. С января 89-го года, считай, январь-февраль, да, специализация Ростове по экстренной хирургии проходить дина, и сразу же я перешёл на работу в республиканский. В начале 89-го. Да. Вот, Эвтара даьхкира тхо. Сан нана Эвтарара ю, эвтархой суна дукха безаш нах бу, сан ненахой ма бай уьш тӀаккха. Нана дукха ешарш. Шен юьртахой дукха беза ма безий. Цхьа накъост волуш доьху тхо. ХӀара мила ву? ХӀара Адам ву. Адам Диниев хилла иза. Ву аьлла. Ас бо иштта сан нана а кхузара ю. Хьенан ю? Ас иштта цӀе яьккхий церан. У, уьш шайна бевзаш бу, уьш чӀогӀа дика нах бу туда. Хьо-м шайн йишин кӀант ма ву аьлла. Ну, валахь ву-кх со хӀинца шу йишин кӀант туда-сюда. И Адама Волга ю. Адама хьета Волга вайна хаьа, роскошь ю-кх. Роскошь ю-кх. Оцу Адам Волги тӀе а хуий, тхо хетахь, Адам волчу гӀаш даьхкина ма дай, тхайгахь машенаш яц тхоьгахь хетахь ду, я са, я Ӏийса, я Супьяна машен ма яц. Адам Волги тӀехь юха тхо бӀачи-юрт доьлху-кх. ТӀаккха ца хаьа суна со стенга вуьгуш. ДӀадахана цхьана керта кхечи тхо, дуьхьал веана тхуна Ӏаса йолуш, цхьа ког боцуш волу накъост. Иза Ахьмад Матаев хилла-кх. Юха чу дахана, оцу чохь лаьтта а хевшина, цхьа юккъе юьллуш, цхьа горга жима стол хилар-кх вайн лаьттахь. Оцу стоьла гонна дӀа а хевшина, къамелаш де оха Ахьмадца. Чай а мели оха. Ну, и стаг дуьххьара сайна гичи, обычно со лор олуш цхьа, по мимике лица олу-кх цхьа, юьхь тӀе хьаьжчи, цхьа стагах долу хӀума ма хадам ма лой хьоьга. ЧӀогӀа тайнах суна и стаг, къамел дарца, велаваларца, тӀаккха хьо цхьа располагать воху цо сразу. Как будто и стаг даим цхьа вевзаш волуш санна ситуация хӀоьттина цига. Буквально дукха хан ялале дуй. Оццул хьуна цхьа. Хьаийна а ву, хьаийна а ву и дуй тӀаккха. Самукъадаьлла, гуш ду тхо даьхкинчу самукъадаьлла ву иза. Йо, оцу чохь дуьххьара къамел ди кхинца. И связаться муха веш ву. Дийца вал со. ХӀинца вай, эли цара, соя, Ӏийсай, Супьянай, Адамай, хӀара Ахьмадай, сой пхиъ хуьлу-кх тхо. Вай хӀинца цхьа тоба ю кхуллуш. О, вистхуьлуш ерг мила ву? Ӏийса. Ӏийса. ХӀинца тахана вай Дала мукъалахь Дела шена дуьхьа бусурба дин тӀехь бусурба нахана, вай нохчийн къоман юккъера дуккха долу и дин ду бохуш лелош йолу харцонаш дуй, царах дин цӀандеш, кхетам луш царна. И динна возродить дан оцу тӀехь къахьега Ӏалашо йолуш вовшахкхетта ду вай. Оцу хӀуманна тӀехь хӀинца вай тоба ю-кх тахана кхоллуш. Цундела вай вовшашца чӀагӀо йе еза аьлла, байӀат ди оха. БайӀат хьан деш ду аша? Вовшашна деш. Вовшашна, аха, и хӀума лардийр ду аьлла. И хӀума лардийр ду аьлла. ТӀаккха основной принцип йити цара. Основном хьалхе уьш бевзаш хилар суна гуш ду, со воцург хьалхе вовшаш бетталуш хилла хилар билгало ю цигахь. Уьш бевзаш хилар. Со ву первый, хӀорш ца бевзаш верг, юкъавеанарг. Адам дуьххьара гуш ву суна, Ахьмад дуьххьара гуш ву. Юха эли Ӏийсас, иштта цхьа принцип ю, хьуна хаа лууш дерг хьоьга дӀаэр ду, хьуна хаа ца лууш дерг хетта бакъо яц. Организация. Организация иштта хуьлуш ду, то есть цхьа хӀума лардан дезаш хилахь а, соьга хӀунда ца аьлла, соьга лачкъийна боху, и хӀума ца хилийта, хьуна хаа лууш дерг, хаа дезаш дерг, хьоьга хаа мегаш дерг хаийта, и дӀаэр ду, а уьш иштта принцип организации аьлла. ТӀаккха оцу чохь кхийти со гӀехь. ХӀинццалц сайна матто паргӀат лелла стаг ву со. ХӀинца уже всё цхьана тобанна юкъахь, цхьа низам лардан дезаш хилла-кх сан ситуаци. Кхийтина? Чекистийн тобанна юкъахь. ТӀаккха тахана Ахьмад воцчу, Ӏийса, Супьян уьш боцуш бу, Дала бойла уьш, хӀинца, Диниев хьахаве, Диниев хьахаве, Вассерман. Хьо цхьа накъост хилча. ДагадогӀуш дерг, масала, уггар хьалхе верг вайн Ахьмад ву, хӀунда аьлча Ахьмада тахана тӀекхиъна долу чкъуран чӀогӀа кӀезиг вовзаш ву, цунна мах ца бовзу вай Нохчийчохь тахана вай иза дин тӀехь къахьегар тӀехь, иза йоккхароль цунна ю-кх, хӀунда аьлча дин Ӏилманца и ма хилли, шу шайх цхьа кхиролаш хилла хир ю, но иза Ӏилманца дерг, Ӏилма а цуьнгахь хилла ду. Мы как организаторы, как политический агӀо ю, и яра оха лелош. Цуьнан динца йолу агӀо цуьнгахула оха. Ахьмаде цу шай хилла къамелехь цо довзийта нагахь хьайна дагадогӀуш дерг, масала, и цунна шен кхиам муха дара, цу дин тӀехь, цу дин тӀе и муха веара, и Ӏилма цо мичахь Ӏамийнера, хьайна дагадогӀуш дерг, иза Ахьмад валахь, Ӏийса хьайна дагадогӀуш дерг а ца хуьлу, вот цо дийциний цхьа дагардуьйчу, ас ма аллара, суна дойуш долу хӀуманца 82-й годехь цу хӀуманна тӀе, как бы, дин тӀехь цхьа чӀагӀлуш дӀаваханий, тӀаккха Супьянна нагахь санна цара шайн дагардуьйчу ца хуьлу, вот иштта цхьа шайн тӀе Ӏаткъам хиллера шаьш, иштта цу хӀуманна тӀедаханера аьлла. Иштта Ахьмадан тӀера дӀа а волуш, хьайна дагадогӀург цара дийцинарг. Матаев. Ахьмад Бачи-Юьртара вара. Дала декъала войла иза. Амин. Муслиминца Ахьмадах олуш хилча, цуьнан качестваш, цуьнан характер, тӀаккха цуьнан внутренний мир цхьана шинха дашца тӀе дара. Цхьана секундан сацийла. Сегодняшний день, за 60. Хьусайн вуй, цо соьга дийцинарг тохура. Ша Масхадовна юххехь постоянно тасоваться деш, хӀара ваххабиташ вац, цо шух и ца буьтура баха ша. ТӀаккха до чу кера вахара, дӀа а лаьцна, короче, юха чу а воьллина Москва цана, чохь латтина, юха обмен йина, короче. Движение хилла, хьан юхавеача, хӀара уже Масхадовна юххехь Ӏаш ву бахара ша хьавеача, дац? И всё, цул тӀаьхьа хӀокхо полностью ша йолу, ша как бы дӀатеттира бан Масхадов шен юххера. ХӀокхо полностью, хӀара хьавалийначул тӀаьхьа, это жамаӀат шайга узаконить йина, легализовать йина, это дӀаболабелла бу-кх иза, короче, олуш дац. ХӀокхара Бачи-Юьрта дӀабахара уьш вукхунна тӀе. И один из главных идеологов бусалба динца, сильнейший бусалба дин Ӏамийна, Бухара, Кадыров сине исламский яьккхина ву шуна, и дине ву и шуна. И юкъа даккха тоьттуш ву кхари. И ву шуна цигахь главный идеолог. 89-й, 88-й годехь нах вовшахбетташ, меттигашкахь иштта идеологи чу етташ лелаш, камераш а снимать деш, нах вовшахбетташ, цхьа сагӀа доккху бохуш, хӀуманаш лелош. Иштта лелаш бу шуна уьш. Дагара ма вайзар суна. Жирнов Володя вара, начальник КГБ Веданахь. Ари, Хамидов Мовсари куратор вара церан. Представь, партийное движение чу етташ, цхьа баьхкина ха. Цундела олу шуна вай русский православный ислам. Иштта дуй шу, шу кхиниш хир бу, вадуш. Тема шу удостоверение хьа а даьккхина цигахь полностью. Вадил деза, деза. Статья Б, КГБ. Партбилет хьалдаха деза. Да, не, шу дела. Тогда вражда. Вассермана, я. Коммунисты, КГБ вражда яр. Юкъе питамташ бар КГБшникаш буй, уьш хьала баьхна. ХӀара уьш яц. Уьш хьала яхьа. Коммунисташна дуьхьал баха специально операция яр церан еш. Ю гӀала хьавеача, его, на него важа хьавалира, Жирнов Володя гӀала. На него работал, дальше начали работать. И гӀаьскхи бац царех, уьш дашам ца деш вай, цхьа в культурном плане, в ментальном, но идеологически иштта чӀогӀа цхьа конкретно потенциально бу шуна уьш. Потенциально бу и хӀинца хьо жуьгтий бала, украинцаш бала, чо наблюдать до-кх ас хӀинца разный къаьмнаш шийца. Ведомо, управляемо это бу, сразу вовшах чучу тогӀата, сразу вовшах иштта поссорить ба, рассорить ба. А гӀаьскхи иштта ца до. Они это, короче, на это поддаваться ца до-кх церан. Вай-м вообще дуьйцуш дац, просто цхьа узуш так раз, тьфу, плюнуть, вовшах чучу етта. Просто сурт тӀехь верг, с левой стороны Ӏаш верг, Муслим СС бохуш ю шуна, цхьа газа ю шуна иза. Молодёжь, и Сири дӀаяхийтинарг ю шуна и газа, ша ма яра. Гебеш. ДӀахаийта боху шуна, йоккха боьхам ю шуна, и дин чу етташ молодёжь дац гулъелла езаш. ИбрахӀим, элира хӀинца, вай, короче, чучу бахийта или под их влиянием, украинских хуьлийла, еврейских хуьлийла, чучу бахкийча хуьлу гӀазкхий со стороны. Хьовш хуьлу гӀазкхашна юкъахь и питана дан, короче, иштта атта дац, они не поддаются. Суна схьахетарехь, гӀазкхаш вайн тӀехь лелош дерг, гӀазкхаш тӀехь лелош цхьа а вац. Цхьанна пачхьалкхе, империи, цхьанна нет такой стратегии, которую применяют сами русские. По отношению к русским нет этой стратегии, поэтому у них нет необходимости делиться там на какие-то группы, там, враждовать между собой. А гӀазкхаш вайн тӀехь лелош ю, гӀазкхаш вайн тӀехь лело, украинцаш тӀехь лело, еврейш тӀехь лело, цундела ду аьлла хета суна иштта. Стопудово, иза а ду. ХӀунда аьлча царна тӀехь и подлость лелош сага а вац, извини. Ну, ас яра вовзийта боху яра с левой стороны суна, аш хӀун дийцина ца хаьа, чу ваьлча Муслим СС вац. Йоккха газа ю шуна, и Сири дӀаяхийтинчарна юкъера ю шуна. Молодёжь, я, дезаш ца дезий, и идеологи чу етташ верг. ХӀара паллий, хӀара соучастник бу, вайн тӀехь лелош дерг дуй кхузахь. ХӀунда аьлча хӀокху кхузахь бу уьш шайн беш дӀагулбелла. Шайн йолу Имарат Кавказ кхузахь ю шуна. Шайн йолу Кавказ центр кхузахь ю шуна. Вот хӀара и тӀом баьккхина, и тӀом баьккхина, йойда яьккхинарш ю шуна уьш. ТӀом бола а балийтина, йойда, первый йойда яьккхинарш ю шуна. Вот тут прорусское вот это дерьмо какое-то непонятное происходит, которое содействует этому всему. И Сулеймановгар, и Жамбулат, и Диниевгар кӀел йогӀуш луш шуна, да? Ара, и виллуш гири шуна цо Диниевгар, да? Цуьнан эмоци гири шуна, Вассерман. Ас лаца доьгӀна цига, но я знаю, самый йоккха боьхам ю шуна иза. И молодёжь Сири чу кхоьссина, кӀий накъост ю шуна. И диларш чу етташ молодёжь. Бесполезно. 6 лет своей жизни вайн нохчашна юкъахь суна и санна, и эвлаяалла дала дезаш цхьа стаг хьакъ долуш, оццула и санна цӀений, истий, кхетамний, тӀаккха нахаца лелах. ИбрахӀим, ИбрахӀим, куй дӀабевлча дара те? Куй дӀабевлча дара те аса? И чӀогӀа дика бохуш-м бара цунна тӀехь полностью. И такие ю, вуха дукха дуракашна дика ца хаьа, хӀара мел дика йо иштта. Вай эвлаяаш. Специально хӀокхунна дуьхьал Ӏаш. ХӀокхо даже такие, я хӀокхунна дуьхьал Ӏаш, хӀу эвлаяаш буьйцу. ХӀорш нохчаллин тӀехьа бу, тӀехьа лоцуш бу хӀинца, кхетий хьо, типа. Бу, бу, бу. Очередной раз тӀехьа дӀалуш бу. Йо, дика адам дара иза. Я. Да, бертах дела, цо Более того, и кхетам бара цуьнан чӀогӀа дика. Ахьмад жима волчу хенахь, 12 шо кхаьччу хенахь, трактор юхайоуьйтуш далахь, я бер шен ловзуш волуш бер ду дац ца хууш, трактор буха вахана, ког баьккхина вара иза, лазийна хӀетахь. И как он сам рассказывал, церан дас хӀетахь оцу заман чохь ког боцуш долу бер инвалид мел йоккха проблема ю и дена-нанна дуй. Иштта а хала кхидолу бераш кхин вогӀерташ бохкуш болчу хьакхарна, а иза уже хьуна цуьнан шен дахарна дуй, постоянно нагрузка ю-кх оцу. Йо, йо. ТӀаккха лечить ван везаш ву иза, тӀаккха лело везаш ву иза, велла дӀаваллалц. ТӀаккха инвалид ву, ког бац цуьнан, тӀаккха берашна юкъахь ловза возможность яц цуьнан шен. Школехь кхин агӀонаш ю, цуьнан отношени кхин ю, цуьнан массо а агӀор ущемлённый хир ду-кх. Маша долуш, 12 шо долуш. 12 шо долуш. Иза 48-й, 60-й год ду-кх. Да, иштта. Цул тӀаьхьа дас тӀаккха хӀетахь оцу заман чохь даже, Дала декъал войла, тхан евашо аларх соьга дуй. И жайнаш алсам деша деза ша, эцна ма ду хьуна уьш дуй. Жайна а доьшуш, мовлид а доьшуш дуй, хьо наха кхобур ма ву, хьо наха мацвалуьйтур ма вац хьо. Нехан дукъ тӀехь Ӏийр ю шу проституткаш, хаза гӀан гуш ю. Хьажа, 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 хьажа. Коммунист ву шуна, коммунист ву шуна, хьалха коммунист. Яха йолкх жайнаш ду, нахана туьйранаш дуьйцуш, диканиг яа, не, гӀонехь, диканехь яа юуш, проститутка дуй, иштта лелаш ма йоцуш. Бучо, коммунист вара ша бахьа хьуна кхо. Комсомолец, коммунист аьлча. Дин йолу отношение еха боху. Оцу динца хьакхавелла волу стага чӀогӀа уважение яра нохчийн хӀетахь дуй, тахана вай ша берриге бехк бина охьакхийса ма гӀоьртий. Вайн дай бу уьш. Я буьйсанна дийнахь молла, буьйсанна кол бу. Да, да, ТӀаккха дас шен дахарехь инвалид хилча, хӀокху беран уггар гӀоле агӀо цхьа бусург дешарца дуй, оцу агӀо вахийта веза ша аьлла, иштта оцу агӀор дӀахьажийна ву и. Ахьмад шен кхетамца хилла хӀума дац, 12 шо кхаьчча бер ма дай и дуй тӀаккха. Иштта Дала гой хьуна цунна и инвалид хилар а цхьа компенсаци муха йина, оцу динца йина цунна и компенсаци Аллахо. ТӀаккха. Компенсаци еш бохуш даимна. Да, да, да. Яхар церан жугӀуртара, собар делахь, Ша йолу сет хьайоьллуш ю шуна. Махкара Мухьаммад бохуш, яккхий цӀераш яхара цо, дуккха Нохчийчохь гӀарабевлла болчу Ӏелам нахаца веттавелла вара и деша. Юхара, цул тӀаьхьа оцу Бухарахь яра-кх цхьа Деша. Мадраса. Хьайо. Адам Мухьаммад. А иза оцу хенахь цуьнан цӀе, духовный семинарий ма яра иза, бусург дин ю аьлла яра цуьнан цӀе, нахана иштта хезаш яра. На самом деле иза шен КГБ-с контролировать еш, для управления массами цара. Нах шайн внутри советской системы учреждение хилла иза. Но Ахмад об этом не знал, он поехал, цига Бухара деша воьду. Поступил. Хьажа, хьажа, царна хууш дац. Не знал. Не знал. Массо а цара дечу хаттаршна экзамен, билет, массо а ма жоп делира ша боху, но чекх ца вала, дӀа ца ийцира ша боху. Рекомендация. Да, мила хилла тӀаккха ца дуьйцу-кх, цунна ден да мила хилла ца дуьйцу-кх. Бесполезно ду. Хьуна и ца хаьа, хьо кхузахь дешар долуш. И рекомендация КГБ-ца хилчи, цара цига ца оьций ду тӀаккха. ТӀаккха хӀинца ког боцуш ву, жима а ву, тӀаккха хӀинца цигахь Ӏилма дуй го хьуна гуш ду. Мел хан йолуш ву ваханчу хенахь? Жима стаг ву хетахь дуй тӀаккха. 20 шо, 21 шо. Да, возможно, года я не могу уточнить. И он, тӀаккха цо дуьйцу дуй. ТӀаккха ша оцу цхьана маьждигехьа, цхьана имамца барт бина, и маьждиг цӀандеш дуй цигахь. Туман Турцехь муха леладо маьждиг цхьана, шен белхало хилла церан. Иштта белхало хилла и маьждиг лардеш, и маьждиг буьйса а йоккхуш, оцу чохь Ӏа а Ӏаш, оцу маьждиг чохь. Иштта масийтта шарахь оцу. Астагфирулла, ма веза стаг хилла. Иса оле, ег руководство яц, и ег Бухара яьккхина ю кхо. КГБ учреждение дӀа ца эцча, Дала хьажахь цунна тӀаккха динарг дуй. ХӀара цӀенах кхетамаш болчу нахаца дӀа а кхетта, цигахь и пайда эцна. Тхан и движение дӀайолаелча хиний, Ахьмада кхетам цхьа а шеко йоцуш чӀогӀа цӀена бара. Цуьнан и кхетам цӀена буй, гал буй ала хӀетахь тхан мах хадо тхуна хала дара, но тем не менее. ЦӀена кхетамаш бац шу, кӀентий. Кхуно тӀехь дуккха а оцу бусулба динах долу нийса кхетам, нийса Ӏакъидех тхо кхеттачул тӀаьхьа оцу Ахьмад хийцавелла вацара, и хьалха белла кхетам бара оцу Ахьмад хӀинца. То есть хӀара хӀинца тхо тӀедаьхкина долу хӀара хӀума дарий, тхуна гучудаьлла долу, кхиболу дуьнен тӀехь болу Ӏарбий, бусулба нах, Ӏелам нах бозу буьйлабеллачул тӀаьхьа, цаьрца контакташ алсамйолу юьйлаеллачул тӀаьхьа, тхуна гучудаьлла долу нийса хӀума дуй, хӀокхуьнан уже кхетамаш болуш бара оцу хенахь тӀаккха. Бераш дала дерг делира. Ас и тен дуьйцу, тхо дӀадуьйлалучу хенахь, Чечено-Ингушской республикера дуьйладелла ма дай тхо, уггар кӀезиг. Дуйла-м тхо Советский Союз пространство хьалочу парти ма кхоьллиний оха 90-й годехь Астраханехь. Подпольный учредительный съезд еш. Ас дийцина дагадогӀу, Да, да, да. Дийцина дагадогӀу шуна? Да, да. Астраханехь. Ша дерриге бу, кегий нах бу ас, молодёжь. Подпольно кхоьллинарш бу уьш. Яри, Татарстан, яри, Татарстане чӀогӀа кӀезиг бар биссина. А, ладно, так, сейчас хьабуьйцу, ас селхана, хьабеш бар, ас пал буьйцу. Ахьмади долу хӀума, Ӏийса. И Ахьмад стиг иштта ду, и хьавош. Теперь оцу ӀийсагӀера айхьа ма элира хьайна, 82-й годехь. Суна хууш дац иза, цуьнан Супьяна йолу, и екъацин цара соьга луш йолу брошюраш ца берна, цаьршинна хӀун отношение к этому ду. Но оцу агӀор постоянно и белхаш деш хилар явно гуш ду, хӀунда аьлча уьш йоьшуш хилча, цаьршингара бен соьгах кхочуш ца хилча, значит, в этом направлении цхьа къахьоьгуш хилар белгало юьйцу. Но гӀара а бевлла, нахана ву олуш гӀарадевлла дац тхо практически до 89-го года. Дац де, дац де, дац де, дац. Цхьа болх беш, цхьа оцу тӀехь къахьоьгуш гӀарабевлла аьлла нах. ГӀарадевлла дац тхо. Тхайна бац. Шу коммунист ду цул хьалха, 89-й, комсомольский коммунист бу. ДӀаболийна буй аша цо аьлла, даимна шу шайн нахаца болх, нахаца болх с первого дня дӀабоьдуш бу. И муха бара? Муха боьду ас хӀинца олу хьоьга. Масала, соьга санна, со-м цхьа близкий уллера а ву, юьртахо ву, гергара а ву. Цигахь кхуно тӀаьхьа гучу дика муха бан беза, хоьттуш ву важа. Йиш йолуш ма ваций, со балхахь вара. ТӀаккха сан мелла цхьа мокха, цхьа ца вахча ца волчу метте со хьавола аьлча воьдуш ву со. А так уьш постоянно шайн цхьана овш бетталуш. Церан дуккха а оцу заман чохь гӀахь уже оцу перестройка йолаелла хан ма яй иза. Нохчашна юкъахь, гӀалгӀашна юкъахь дикка уже шайн цхьа взглядаш йолуш, цхьа современный дуй, цхьа подходаш йолуш, цхьа хуьлуш йолуш событешна, ситуацешна мелла цхьа шайн мненеш кхоллаелла нах бу гучубуьйлуш болу. Цаьрца вовшах ветталора. Цул тӀаьхьа со а веттавелла царах дуккха а вовшах. Цара чу а кхайкхара, цара юха шайн гергара нах, шайн бевзаш болу, шайн идеяш тӀехь болу нах хьа а кхайкхара. Иштта вовшах детталучу хенахь вовшах деттаделла ду тхо, кху Сайд-Хьасан Абу-Муслимов, Муса Темишев, Зеламха, Бисултанов Апти, кхидерг иштта. Цаьрца иштта и белхаш дечу хенахь. ХӀа, и а вал со хӀинца и 80-х годаш иштта ма дуй вайн ладамес ма аллара, и дуьххьара и Кавказское общество аьлла и кхоллаелира, тӀаккха эцу биохимический завод ю аьлла, 88-й годехь Гуьмсехь и хиллера, и хиланчул тӀаьхьа и политический мелла алсам делара вай и хӀума, тӀаккха и барт бохуш кхоллуш йолу организаци, иза ша 88-м году дӀайолаелла ю и Сайд-Хьасан, Зелим, Муса, и Лём Усманов, Ӏийса Арсемиков, уьш цхьаьна бетталуш. ТӀаккха и 89-й чӀогӀа алсам хӀинца ахь и Ӏайха, и 89-й билгалдоккхуш ду, тӀаккха и 89-й год, и Фадеев дӀа а воккхуша, и мелла цхьа чӀогӀа активный долуш ду-кх вай. Оцу хенахь чӀогӀа активный ду, тхан контакташ ю. ТӀаккха и шу довзар, и Сайд-Хьасаний, и политический вай тӀехь элита санна кхоллуш Зелимхан Яндарбиев, Ӏийса, и Муса, уьш, эцу Муса Уьш гергарло хилар, иштта бевзина бара шуна, я цу митингашкахь цхьаьна детталур дара шу. ХӀинца Ӏийса цаьрга гергарлонаш ма дарий? Гергарло, Ӏийса церан шича ву. Мавлади, Ӏийса шичой бу уьш. ХӀа, Мавлади, масала, Мавлади цаьрца хила ма вуй, шуца хила ма вац, цу хенахь политически ма вуй. Мавлади тхуна Жовхара Ӏедале веара-кх дуьххьара, и реском яцара цара хьалаьцнарг, я Совмин яцара. Сбоку от рескома, городской, горисполком, горисполком яра, даже на пятом этаже дуй, цокольный этаж яра. Джалаб Экиеве яра чу чохь, и хьалаьцна оцу чохь уьш болчу хенахь, сой, Ӏийса, Супьян, я ДегӀастанара тхан вежарий, хьабаьхкина Ӏарбий бу 91-го годехь Маккара баьхкина цхьа организаци. ДегӀастанара. Ихванех хиллера уьш дуй. Цара цхьа на месяц дуй оцу Каспий йистехь, Каспийский морехьа, Каспий олуш гостиницехьа на месяц и цхьа довра а йина, цигахь дара. Чохь иштта переворот хилла, Ӏедале баьхкина, и патриоташ аьлла, и хабар елаш. Оцу Ӏарбаша эли, вай дахча тӀелоцур дарий хӀинца баьхкинчара аьлла. Вай хӀун дера лоцур ду аьлла. Ӏийса, сой, Ӏийса я, и ши Ӏарби я, Супьян вац ца хаьа суна точно. Тхо хьадогӀу тӀаккха, буьйсанна ду иза. И оцу пятый этаж тӀехь тхо хьаладевлча, Ӏийса цхьана жима стаге хула къамел дой, оцу жима стага тхо Жовхарна тӀе дуьгу. Цхьа кучерявый жима стаг ву, цхьа пацан, жима волуш. Юха Жовхарца къамел дина, иштта, ну, чисто хӀокхеран ознакомиться шайна. Кхин Ӏалашо яц, хӀунда аьлча вуьш шайна сиха бохкуш бу тӀаккха. Оцу чуьра ара а девлла, хьадогӀуш, аса элира, Ӏийса, и накъост, и пацан мила ву аьлла. Ай, братишка, элира Ӏийсас соьга. Ну, оха братишка массара вовшах тхайна юкъа ала ма алий, сан ваша бохуш. ХӀинца даьржина ду кхин хӀума. Бусалба ваша. Даже гӀазкхаша къамел дича, брат мой олий, ма дуьйцу. Ай, братишка аьлла. Аса элира, ну, братишка аьлча, ну, как братишка, братишка хилча, тхуна юкъахь хилла даг вац иза. Аса элира, ну, родственник ву аьлла. Почему родственник боху цо? Я же говорю тебе, братишка. Ас боху, муха братишка боху, КГБ белла ву. Дац, Ӏийса ваша ву. И дон жима волу дера цхьа тамашийна хенахь, дон дуй цаьршинна юкъа. Я вообще не слышал, ну, уж сколько лет мы общаемся, а Ӏийса ваша ву, хезна дац тхо. Ваша нанас вина ваша ву-кх боху. Ас боху, нанас вина ваша ву, ву боху. Вот он и говорит, и сердце Жовхар гонда хилла хилла. Ву иза, эца барт юккъахь цаьрца дӀаволуш ву иза. ХӀетахь дуьххьара гина ву-кх тхуна Мовлади. ТӀаккха и 89-й год, да, хӀинца иза 91-й вай по хронике дӀадахийта. И 89-й годехь сайн дойуш долу хӀуманца хӀинца кхечайга хоьттуша, со тӀекхиъна хӀума ду, и цундела сан хьоьга а дан и хаттар ду. И иштта бехк ма бина, и терминологи шу ваххабистчий, ваххабизмий бохуша. И цу хенахь дуьйна шуна и цӀе тӀеоьжу юкъа, и дари шуна, и соьга дийцани, ваххабисташ дуй шу бохуш, уже цхьа мелла шуца официальное духовенство олий вай, муфтият Чечено-Ингушетии олий аьлла, что цайций мелла, къовсам аьлча, нийса дац шуна цу цхьа организация цхьа иштта ю. Но шуна уже цхьа агрессивный нападкаш, цӀераш кхоллара хӀума дара аьлла, хезна-кх суна, иштта дари и. ТӀаккха 89-й годехь, со кхетарехь, цхьана в конце 89-го года, сентябрь ду моьтту суна, Дади-Юрт цхьа мероприятие йолчу нах цигахь цхьа нисделла-кх шу. Да, цигахь. Дине Адам йоккха выступление. И хьайн хьагӀ ди, и хӀума долзита. Значит, по поводу ваххабизма, и чӀогӀа тхуна тхаьшна чӀогӀа тамашийна хӀума дари хӀетахь. Тхо цецдовлуш дуй, тхо уьш ду аьллаш дуй, тӀаккха. Тхуна хезна хӀума а дацари цкъа. Ша верг цецволу, ша ваххабист ву аьлча. Цу хенахь валар цец ца хуьлу. Шу ваххабист аьлча. Буйнакскехь центр яра духовное управление по делам религии. Центр. Ялахь муха. Одним словом, единый центр духовного управления. Возглавлял это духовное управление цхьа кабардинец Геккиев Мухьаммад бохуш. Кхуно тӀехь гучуделира, и талла кхуно гучу балхара дӀа а воккхуш, и ситуацеш, и мероприятеш юьйлаелчи, он был полковником КГБ СССР. Шен звание йолуш. И накъост вохош дакъа лаьцна ву Ӏийса, Супьян, кхин тхан накъостий, Дагестанехь болу вежарий, кхин берш, и уже хилла-кх шу, значит. Оцу хенахь хӀорш активно болх беш ву, ну, со-м уже сайн балхахь ма вай, тӀаккха сайн йиш яцара дукхах йолуш мероприятеш. И ю Ӏийса статья ю бартан тӀехь, и Дагестанехь оццун дагадогӀу. Смутно. Цигахь хӀокхара, ӀийсагӀара дуьйцуш, ю суна гина ду и сурт цара объяснять деш. И накъост сих-сиха исламский конференци воьду олий, шен зарубежье тӀехь арабовлуьйтуш бу, ну, араволуьйтуш фикӀитӀа вайна хаьа КГБ-с, уллехь белла воцуш, даже группа араволуьйтуш ма яцара, и то в 5 лет один раз давали тебе возможность, если ты хороший мальчик, дуй. Юха через студентов арабских лелош бу аьлча, цара чӀогӀа и шен сакъоьруш мечигаш цигахь суьрташ дохкуьйту цветной хӀетахь. ТӀаккха и суьрташ гучудевлча, юха и духовное управление. И шайн единое духовное управление по Северному Кавказу шайга сохранить йийр йоций хиъчи, цуьнан хилла болу замаш коьрте а хӀиттабой, КГБ-с отдельно чечено-ингушская, отдельно дагестанская, отдельно кабардинская, отдельно карачаево-черкесская, олий, отдельно управлениеш кхуллу цара. Чечено-ингушский духовное управление коьртехьа цуьнан первый зам хӀетахь хилла волу оцу Геккий Мухьаммад зам Газабаев Шаид-Хьажа вара. ХӀара Дади-Юрта чурт хӀотточу хенахь тхо цигахь ду, со ву цигахь вахана, Адам выступление йира цигахь. Диниев Адам а, хӀинца и оцу хенахь хӀун стаг ву хьуна аьлча, жима стаг ву иза, соьл воккха ву иза, по-моему, хан я соьл жима ву иза. Ну, жима стаг ву хетам со. Ну, чӀогӀа накъост ву иза. Хьанийла кхоьруш стаг вац-кх иза. Вообще. Кифна удостоверение долуш лелаш волу кхерам кхоьруш ву иза. Полковник КГБ ву хьуна Буту. Да, да, кхоьруш вац, конечно, кхоьруш вац. Боьхун, шу керста. Вот тут, ва тӀе адам са цуьнгаттам боккхур бу аьлча, вайн дуьненахь ца Ӏакхуьйту, чугӀетташ цара. Вай Вассерман гой шуна воьлуш волу, паника. И баккхий нах бац, и суфисташ олу-кх вай царах, тахана шайн зуькарш деш кхиберг. Цаьрца цхьа контакт йичи, цаьрца тхо къамелаш дан дуьйлчи, царна а чугӀерта и дуй. Цаьрца дуй, мунафикъаш дуй, ва хӀун яздина, ва мин яздина бохуш. ДӀавала, адам, ма дийца вай хӀокхаьрга. Дан даьхкина ма дац, дуй, къамел дайта, ладугӀур ма дац. ХӀан, хӀан, царна юьхь дуьхьал дан ала деза. Ма боху и вушна. Аьлла ма ду. Иштта и къамел дина, боьха къамел ди оцу Дади-Юрт юьллуш цигахь. Духовное управление ма ю цига еана хӀетахь, совет Ӏедал ма ду хӀетахь. И они сказали, хӀинца хӀара кхузахь ма къастайта, хӀара цхьа кхин мероприятие ю. Да, да, исторический, да. Исторический шен мероприятие, кхузахь девнаш дахар, и нийса дац. Вай хӀума къасто лууш далахь цхьана хьадуьйла аьлла, курс дай ойла эли цара, цхьана юртахь хьадуьйла аьлла, меттиг а йиллина. Цига дӀадахча, цигахь бухахь уже кечйина мероприятие ю, Шаид-Хьажа юкъахь хаьина а волуш баккхий нах со всей республики хьакха кхайкхина, туркхаш кхиберш ду. ТӀедогӀучу хенахь, хьажал, хӀорш бу шуна и ваххабисташ олуш болу нах. Первый раз мы слышим это слово. И хӀун бу ваххабисташ? ХӀорш бу хӀара вайн дайша бийцина, тӀаккха Къуръан чохь, суннатца бийцина бу, хӀорш бусулба дин дохор долу, тӀаккха. Нахана хӀун яц, ва мин яц. Дуьххьара тӀе юкъадаьккхи Шаид-Хьажа-гӀар дуй, и дош тӀе. И кхуно словарь яра-кх, советский цхьа словарь. Оцу словарь тӀехь, оцу тӀехь яздина ду, ваххабизм — это религиозное течение в Восточной Аравии, да, так, в 18 веке, говорит. Основоположник Мухаммад ибн Абдул-Ваххаб. Эти люди стояли за чистоту ислама. Ой, бо, так. ХӀара действительно вай ма ду тӀаккха, вай ду даже чистоту ислама. Иштта цхьа геннара хала а ца хийти, кхуно потом выяснилось цари, хӀунда аьлла ду. Иштта тиллира тхуна цара иза. 90-е годы хӀинца иза Адамо, иза цунах цхьа хаттар дан лаьа суна, иза Адамс и провокационный, шинни агӀо хуьлу, цхьа провокационный, вай ма хаьара, цхьана агӀо шен КГБ-с хьабеш болх бу, через официальный, получается, как муфти. Ага, ага, ага. Я гучу ма ваьлла, яра, цу ваьлла, ваьлла, ваьлла. ТӀаккха хӀинца суна а хезна, гучам масала, шу дойла, шун ца дойла мотта, гучам шу дойла. И гулам беш, эцу вай кошкахь нах вовшах а тухуш, цига векалш хоржучунахьа, цига а вогӀий, цигахьа и дин дийца гӀерташ, дин шега ца дийцича, шу кафирш, шу мушрикш бохуш ца хуьлу, такфир деш, хьадуьйлаьча, боккхий нах арабала болабелча, шу дин ладоца чӀогӀа цхьа зуламе, провокационный, шун бала бина санна хуьлу цо. ЧӀогӀа бала бора цо. Баккъала чӀогӀа бала. Более того, хьо цхьа нах кхойкху тхо хӀинца. Ну, мела шен состоятельный стаг ву, шен бизнес еш. ХӀинца бизнес оха вай хӀетахь ду, шен гӀуллакх долуш стаг ву-кх. Цо шен ойланаш тӀехь болу нах ша хьакхойкхур бара, а царна чӀогӀа тамашийна ду нохчашна, оцу тайпанчу нахана, тхан идеяш, тхан взглядаш дуй, им чӀогӀа импонирует дуй. Цхьа оха дуьйцуш долу хӀума чӀогӀа товх царна дуй. А дийца а ма хаийта тхуна дуй. Особенно Ахьмаде ладоьгӀуш ма тайга, вообще чӀогӀа шикарно дуй хуьлу тхан ситуация. Адам ву тхоьца хӀинца. Адам цхьана стаге дош ца кхочуьйту. Вай, вахуй, хӀара дуй, важа дуй, Къуръан тӀехь хӀара дуй. Адам, Ӏад тӀе собар де, кхин берш бара бистхилуш. Ну, понимаешь, ну, настолько. И более того, и ша дийцина ма ваьллехь, хӀа, хӀинца цхьа жима са ца даьхьа олий, гӀортор ши ког хьала а бохуьйту, охьавуьжу дуй, бенги тӀе, нехан чохь дуй. Цкъа нохчаш лело йиш йоцуш, гӀиллакх, яхь, оьздангалла боху хӀума долуш, лело йиш йоцуш, и шен, то есть, не считается ни с кем боху цуьнан поведение. То есть и дог доккхуш дуй, къахкош хилла-кх и специальная методика дуй иза. И 90 съезд. Такие. Шин ден рассчитывать йина ма яра иза подпольный съезд. Учредительный. Учредительный съезд. Через 2 часа съезд дӀайолаелчул тӀаьхьа КГБ-с окружить йина здание, эскар далийна, немедленно приостановить яьлла, йоккха гӀовгӀанаш ю оцу чохь. Цига веана Показуха ю-кх. Эмаш, Зелам хӀу вац, Зелам хьа хӀума йоццу дуй тӀаккха. Ша дика ма дайта, Ӏадаьхкина. Тхан накъостий кхайкхина балийна чӀогӀа, хӀетахь оцу хенахь тхо. До ахъери и Конфедерация народов Кавказа шани бо коьртахь волуш, сиги долуш сих-сих дуй, совещанешка лелаш ма дай тхо, вовшийн чӀогӀа плотный контакташ ю тхан даккха. Вовшийн гергарло ду. ХӀа, вот, и иза. Цигахь Адам тӀаккха хьала а аьттина, хӀинца ситуация муха ю аьлча, нас могут всех забрать и прямо дуй, там осудить по тюрьмам дуй. Да, да, да. То есть, хӀун гина разрядить еш обстановку. Юха Муса араваьлла Темишев, он ша журналист, цхьа корочка ю цуьнгахь, цхьа московский комсомолец, цхьа хӀун ядина, ва мин ядина, туда, вы не имеете права бохуш. Более-менее Муса его уговорил, этого полковника, дуй тӀаккха, хӀинца. Вроде бы он согласился, дика ду, тахана завершить е, говорит. А это в обед они пришли, говорит. Да, да. Сих завершить е, говорит, завтра дуьйцучохь дац, аьлла. И в этот момент Адам хьала а аьттина трибуне тӀе, микрофон ма, ты тагӀут, ва хӀун ядина, ва мин ядина, и провокация. И хӀумаш лета. Ну, ца войшча. Дерзкий ву, Адам ял къона стаг ву аьлла, иштта хьал ду кхоллуш стаг дуй, иза и кхоьруш вац цхьаннах аьлла дуй. ТӀаккха кхин цхьа вайн цхьа ладаме волуша, вай хӀокху нохчийн къоман историяхь дакъа лаьцна лакхара меттиг лоцуша Абдулхьалим ву. И суна хаарахьа, шу хьалхе дуьйна девзина-кх и 80-е, 89-е, маца девзина шу? Шуна маца вевзинера, шу муха вовшахкхеттера, хьайна дагадогӀу ала. Абдулхьалим, Дала декъала войла, иза аргунский жамаӀатера вара. Аргунера бераш, Тхо ещё тхан исламский движение йолаелчу хенахь дуьйна тхан чӀогӀа гергарло тасаделлера Москвахь. ХӀетахь вара, и цхьа, шайна цхьа спортивный агӀор цхьа белхаш деш, иза деша доьшуш, Биса Хаважи бохуш, Москве он. Да. Цул тӀаьхьа командир вацара Аргона. Юха, и тхан, тхо исламский конференцешка дӀаса Зиндани вечи хезча, дахчи тхо долуш вогӀура кхин. Зиндани цу хенахь вахара? Москва вахара кхин. Оцу Хаважехула и цуьнан и спортсменийн группаш яра, цо подтягивать деш, чӀогӀа цхьа кхетам болуш бераш дара уьш. Иштта оцу аргунский жамаӀат юкъехь вевзина ву хӀара Абдулхьалим, иштта Хаважи коьртехь волуш яра аргунский жамаӀат. Юхара первый тӀом болалучу хенахь Хаважи церан командир а волуш, дуй тӀаккха Абдулхьалим оцу юкъахь волуш, в составе исламского батальона хьабаьхкина чекхбевлла бу уьш. ХӀинца Зиндани аьлча, хӀинца как раз хӀара хаттар дара сайн, хӀинца Афганистанехь цу хенахь нисса тӀом чекхболуш бу-кх, 89-й год ду-кх. ХӀинца эцу Афганистанехь болу тӀемо цигахь шен исламский возрождение ларуш ю-кх, шен кепара цу Афганистанехь дӀайолаелларг. ТӀаккха и СССР хийцалуш хилара, мелла паргӀат чу арабала болабелла, хӀинца и Зиндани а вуьтуш верг, и Ӏарбой чубахка болабелла. Вот цу хенахь шуна и уже и исламский мир олий цунна, цунах хаамаш бохуш, тӀеӀаткъам беш, цигара я литература кхочуш, и хӀума дарий шун хӀинца, муха дара шун и Ӏарбой бовзар, масала, ца хӀума арара хуьлу-кх уже. И маца хилла, и хенаш юй уьш? Ю. Секунда, секунда. Секунда. Шу дуьйцуш волу Бисаев вуй, и жамаӀат амир ву бохуш. Иза хӀокху, кхузара музей яра Австрия. Цига чу Кадыровн байракх чу йина ма го, и ву шу. Кадыровн байракх йина, да? Да, да, да. Ма, и сеть полностью хьамайли. Абукир, Европа а шу ваьрши. Ву де. Ву де, ву де. Европера бераш дӀаяхийтинарг ма ю хӀара. Сири бераш, слева ашик. Муслим СС бохуш, газ ма ю. За чистоту ислама Европе веана аша. Ва, ва, хьарши, ва. Первый ведущий. Дон коммунист ву цхьаъ, важа шариатчик ву. Да, салафизм чу ечу гу, яр слева аша гуй, баш цхьаъ хилла кхушине. Суфизм еш юьйцуш, цу юкъахь хилла ву, яр сия аша, ачкеш дерг. Но воккхо вег вац. А Муслим СС как раз Сирии молодёжь дӀаяхийтина ю шуна газ. И кур вайн чу беанчарах цхьаъ ву хӀара. Ислам Халимов ву хӀара. Ву воккха саг. ХӀара вай вуьйцу и перестройка йолаелча, ещё до 90-го года дуьйна Советский Союз йолуш, нет-нет, эмиссары из Саудовской Аравии начали появляться в России и в Чечне. И конец 80-х, ну, конец 80-х. И дуьххьара хьабаьхкина болу и саудовский, и представительша чӀогӀа цхьа радикальный взглядаш йолуш бара. Мол, Осту, Ибрахим, хӀокху саб сачен и радикальный взглядаш, ну, ай. Мегаш хӀума дац. И хьарам ду, и галдаьлла а ду. Более того, оцу шайн дайшца-наношца и хӀуманаш лелош болчу нахаца йолу юкъаметтиг дуй, лелор бохуш. что там происходит, латтийра бен. Оцарна юкъера и разрыв йира цара тхуна. То есть нас оцу къомах дӀакъастош, церан и конфликт шу, и конфликт цара создать йира бен. Миша хьовш ду гуш ду шу? Оцу заман чохь, особенно Афганистане боьраш болу тӀом, мы уже начали понимать, что там происходит. Юьхьанца мы не знали, там, дружба народов, СССР воюет против там бандитов, бохуш ма дара иза. Тхо цунах кхета а долира, тхан яккхий контакташ юьйлаелира арабский мирехь болуш. Первые контакты начались со студентами, которые учились в Советском Союзе, в разных... Да, да, Патриса Лумумбы. Уьш дукхахберш, оказывается, это были ихваны. Ихваны муслимин. Ихваны. Но и саудовский, и накъостий, и радикальный теченешкара нах хьабахка буьйлабелча, цара и конфликт йина тхуна юкъе, часть они забрали. Особенно грозненский жамаат и агӀо яра, царна чӀогӀа влияние йира цара. К этому времени уьш бахкале тхо уже несколько лет, тхан уже опыт ю исламского движения, ду и так, призыва. Призыв муха еза, да. К этому времени оха уже Адам почти дӀаваьлла ву юкъара, тхуна юкъа оьцуш вац оха, ду и тӀаьхьара дӀа. Вац, вац. 91-й баьккхина бац. Не, не, раньше. 90-й год, 90-й год ещё. Кизлярехь дӀаваьккхира. ТӀаккха ас хӀунда боху аьлча, дӀаваккха гулделлачу хенахь. Нет, 91-й год. 91-й, да? 91-й год, да. Митингера хьа а веана цхьа накъост. Адам, КГБ брат. Цхьа провокаци еш оцу чохь. И хьабаьхкира, и хӀума а дина, но тхо уже хӀокху исламский движение коьртехь болу нах бара, Ӏийса, со, Ахьмад, кхидерш. Тхан мелла а кхетамаш совершенно кхечу агӀор, цхьа и болх, и призыв дуй, чӀогӀа осторожно езаш хилар, и тӀаккха оцу нехан хадош болу мах иштта резко хадо ца безаш хилар, царна хӀума бакъдерг цкъа гучудаккхале уьш кечбан безаш хилар, и массо а агӀонаш тхуна хууш яра. Царна оцу тӀехь болх бира цара, дуй, жимма галъяьккхира цара, цара резко дӀаала деза, тӀаккха юьхь-дуьхьал дӀаала деза, шу мунафикъаш ду, тӀаккха бохуш, и хӀума. Цул тӀаьхьа гучубевлира, маьждигашкахь буьйсанаш йохуш, через Дагестан чу баьхкира таблигӀаш. Массо а маьждигехь, хӀетахь вайн оцу заман чохь маьждигаш хьадиллина дукха хан яцара, но маьждигехь буьйса яккхар, маьждигаш чохь даже вист хилар, гӀаьттинарг доцуш положение ма яра, ламаз дан бакъо яц маьждиг чохь бохуш дуй. ХӀорш буьйса йохуш, оцу чохь шайн спорт еш дуй, шайн яамаш юуш, и хӀума гӀаьхьа нах цец бохуш, и хӀума а дийгӀира оха. Нальчике кхаччалц дӀадахара тхо царна буьйсанаш йохуш по всей республике и дальше дуй, тӀаккха Кавказе хуьлу чекхдевлира. И шайн ялх сипат тӀехь бира цара и болх, и Ӏакъидица нийса догӀуш ялх сипат ду церан дуй. Но в основном церан агӀо, направление хӀун яра? Призыв и воспитание. Призыв и воспитание. Абсолютно цхьа политика юкъа гӀерташ боцуш дуй, иштта и агӀо яра. Юха кхуьнан тхан и чӀагӀбала буьйлабелла, и хӀуманаш юкъадевлчи, появились ребята. Под нохчий косить деш, чеченский лад, цо проверка деш, ца го шуна? Одетые там специалисты, врачи, там инженеры, кхиберш ду. Наверное, объяснили вашу дуьйцу. Наоборот, шун дай-наной, говорит, они подвиг совершили за 80, 70 лет, они сумели сохранить для вас хоть что-то. Вы знаете, сколько народы исчезли, дуй, ислам, оцу заман чохь совет Ӏедал долчу хенахь, ас эгар йира кхунна Таджикистан, Узбекистан, Дагестан и Чечня. Кхин йолчу территори тӀехь, Советский Союз территори тӀехь, Казахстан, Киргизстан, кхидерг, кхидерг, Туркмен. Вообще бусурба дин понятие яцара уже. Исламский партия Возрождение, и пачхьалкх ша юкъа, да, по-моему, и царех кхоллаелла. Именно оцу молодёжь кхоллаелла, объединиться. Представители этих, да, народов, этих народов, дуй, так, этих регионов. Иштта кхоьллина ю иза, я как бы кхоьллина яц, цхьаболчарна иштта и хетахь дуй, так. И дара-кх билгал, да. Я цхьа вара дена. Оцо хьагойтуш ма дуй, и Астраханехь шу вовшах кхетале, как организация, как кружки санна шаьш шу Как организация. Ибрахим, вы КГБ. Орш бац, ХӀорш бац КГБшник. Вуьш КГБшникаш бара, Диниев гучуваьлла ваьлла ма вай, удостоверение хьала ма даьккхий, цо ша цундела иза дӀаваьккхий, хӀокхо юкъа. А хӀара палинол. Партия исламского возрождения яц в Советском Союзе. Из КГБ кхоьллина яц, представь себе. Яц, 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 яц. Главврач волу, коммунист, комсомолец волу, хӀара дуьххьара. И просто Аллахо молоток хьан муха кховдор? Тузики. Мел тера ду, мел тера ю, совпадение, ю. Подпольно Астраханехь вовшах беттабелла, представь, де, подпольно Астраханехь вовшах беттабелла, буквально. И хӀокхеран военный крыло, цу первый хилла йолу, и Лабазанов вац, шариат ватту гӀерташ, полковник вари, подполковник ФСК. Иза хьах ца во хӀокхара, хьах войти дальше, да? Иза ма ву шариатчик хӀокхеран, да? Тенишев, хьан вийцан веза, хьан вийцан веза кари. ХӀинца цундела хилла-кх, я глубоко верующий ислам, мусульманин бохуш, Тенишев, да, цуьнан тӀаьхьа кхиъна цо половина. Да, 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 да. Были кружки, которые решили объединиться через съезд, да. Ахьмад Ахтаев вари, Ахьмад, Багаудин, вежарий, уьш шаьш бан ма буй цигахь. Уьш ФСБшникаш бац, уьш бац. Мел мощный яра дагестанский жамаӀат. Дешна нах дукха бара церан, особенно и Кодорский ущелье яра, и даргинцаш, и аварцаш. И Астраханехь, ХӀокхунна, по-моему, хӀара Муслим вуй, по-моему, хӀун вош Гудурмесехь герз туьйхира, цигахь, по-моему, вийна ма вац хӀунна. И тема ма вац хӀунна, хӀуннаг иштта, как бы, йогӀузло юй. Клыки оттуда растут, боху, и ду ма вац хӀунна. Хотя я могу ошибаться, но... Да, по-моему, Муслим ССИ? Да, да. Да, ну, передача, о, дика передача. ХӀара стаг хилла, хӀара йийна хӀара яра цигахь, дац? ХӀара яра цигахь еш хьакъ. ХӀорш бу хӀорш, дац? Багаудин, Магаудин, Шмагаудин, ара хӀорш, дац? Нохчийн иштта мстить деш шу боху санна дуй, Ибрахим, муха ца кхетар со. Ну да, так как бы тут я поехать дин, да, на этой теме. Хотя я не знаю, может. Да, скорее всего, цу юкъа обид хир ю. Иштта и тӀаьхьа цхьа гӀонки яла, цхьа хӀума ю дац, хета, и суьйли бен буй вайн чуй беана бу. Ю, ю, я Муслим СС ю, цхьа суьйли гуш ма ю, тӀаьхьа гуш ма ву иза. Я как первый раз увидал его, сразу понял, царя ю имя. Иза боху Сирии дӀаяхийтинарг, Европе дӀаяхийтинарг, иза йогӀун и газ ю шуна иза. И дилар чу ечу. ХӀинца чу ечу Ӏаш ю. Чмо. ХӀума дац, дийцийта, дийцийта, пускай собирают компромат, хӀокхарна дӀагайта меттиг хир бу хӀорш, хӀун деш лелла. И чӀогӀа дика ю, и чӀогӀа дика ю, и чӀогӀа дика ю. Хьан цӀераш царна охьа буьйцуш бу хӀокхо, да, Дела къинхетамца хьан бийцийта. Бу шаьш оцу юкъахь дацар бахьана, тӀекхочуш дуй хаьа. Да, удостоверенеш кисан доьхкан ма бу уьш массо а цигахь. Ты думай, Астрахане а хойшина, ещё при Советском Союзе, хӀорш там подпольно, цхьа секта а кхоьллина, возрождение ислама, короче, цхьа. 87-й год ду боху цо, Узбекистанера, Таджикистанера, массо меттера, Казахстанера хьабаьхкина. Хьан гӀуш беттабелла, представь, де, а потом эти гастролируют по Северному Кавказу ещё. Кабарда кхочуш, кхечанхьа кхочуш. Насчёт Гудурмеса, вот это я не уверен, но я где-то слышал просто. Цхьана хезна суна. Хир ду, скорее всего, цигахь вийнехь, ваша вийнехь ду. И хӀума дац, и хӀума, хӀинца и хӀуманна юхавохуш дац, Ибрахим. И цара организовать йина Советский Союз дӀайолуш ю, уже слабенький ю, в любом случае, нохчийн къам гӀоттур долуш ду аьлла, цу хенахь дуьйна кечам бу-кх цара беш вайн чохь, да, цара. Да, Завгаевс дуьйцуш ца хезара хьуна, 250 чем-то маьждиг хьадиллиний бохуш. Это ещё 89-й год. Цигахь муха ду хаьий шуна? Они готовились к демократическим преобразованиям. А демократические преобразования дин леладайта уже мегаш ду. То есть совет Ӏедалехь ца мега, а демократия леладан мега. Так, им нужно под это подогнать как бы свою вот эту вот, как бы, ну, короче, свою государственную систему вот эту. Они поэтому кечлуш потихоньку шай уже внутри общества под контролем. Дело цаьрга, кхетий? Ибре, внутри самого общества яц, нохчийн общество хьалоцу, цунна юкъахь конфликт ма ело цаьрга. Ош чу баьхчул тӀаьхьа, ба, ош бидӀатчикаш. Ну, у них уже на примере Ирана, на примере Ирана уже есть, знают, что можно сделать. Да, да. Так, хӀорш чу ма богӀий конфликт йича, хӀорш чу богӀу тӀаккха миротворцы. Досказать, мысль досказать, ну, вистхила. А, вели со, бяку Билал, да. Просто они готовились к преобразованиям. И шаддаг цигара ду церан, и парад суверенитетов цигара ю. И ша йолу Запурович, Завгаев, ши цара провозглашать еш йолу независимость цигара ду и шаддаг. Они сначала должны вот так вот сказать: мы независимость туда, а потом добровольно, как Ингушетия вот вошла, войти вот так в русский состав. И точно так же вот эти дин лелош болу нах, им уже зелёный хьахуч ду, но им нужно же контролировать этот дин. Так, цундела потихоньку и исламский, короче, движение уж уже разрабатывать еш, лелин цара иза. А потом, когда уже нохчи из-под контроля бевллачул тӀаьхьа, тӀаккха они просто взяли на нас это и применили там. Гейдар Джамаль вац вайнах цигахь Астраханехь ховш кхетча, Шевченко там, они все там же, получается, ховш бетбел. Цхьабади и маховик независимости цара запустить йина боху санна до, то есть ожидали, не получилось не так, как они планировали. Маховик независимости цара ю. Вот помнишь, Татарстан объявил независимость? Да вообще цара ни хрена цхьа дӀахоьцур вацара. Я Грузия цхьанна хеца дагахь бацара уьш, я Азербайджан, я Казахстан. Я Украина хеца дагахь бацара. Никого бы они ни хрена не отпустили. Все просто, никто не хочет это признавать. И ду суна самый дог это. Я, да, как бы докричаться ца дало из-за этого будулайчества. Из-за будулайчества все отмазываются и как бы, ну, Эрдоган, как бы мы ни при чём, мы, это не так было, туда-сюда, бохуш. И вообще, дӀахоьцуш вацара цара. Они должны были переобуться, и вот в таком формате со своими ставленниками на местах, как бы демократия, что с миром уже дальше, экономика лелош, потихоньку, юне, переформатировать. Всех, да, да, стоило загнать обратно, добровольно. Да, да, типа добровольно. Сначала хӀинца нохчий самый во статус ю-кх церан, потому что вай включённый ду. Выше, короче, юкъе бахана бу, тем или иным образом юкъе бахана бу подписать йина гӀазкхашца, исторически, да? А вай самый цхьа во иза ю, исторический момент, видите, царна русня кӀел дахар. А тут ты провозглашаешь независимость, государственный суверенитет в лице Гапуровича, Завгаевых, там, туда-сюда. А потом по щелчку пальца, как они сделали, ты возвращаешься. Вот цигахь даьлла церан из-под контроля. Просто хӀорш буй, хӀара ша болу, хӀара Халимов вар, хӀара ша беш, это всё тот же самый, короче, КГБшный движуха ю хӀара. Вот Джохар вуй, цо перехватить йина цаьргара инициативу. Он это всё вырвал. А Джохар как к нам попал? В какой момент? Цуьнга кхаьчча, история ма вай, боху. Как до него вот дошло вот это? Ну, все возвращались тогда, массо а цӀа а волала. Все, все, все. Все элита, всех созвали, массанхьа, массаьрга хьакхайкхинера, хьан цӀа дуьйла, хьан дуьйла аьлла. Все собрались, чтобы вот показать всемирный конгресс, и даже совок его снимал. Вот о том, что вот эти организации на высшем уровне, делегированные народом, пятое, десятое, а потом это вышло из-под контроля в один момент. То есть по щелчку пальца не вернулось это. Раз народ резко ставку сделал на Джохара, он там всех взорвал, а вот эти никак не могли от него, юха цунна оппозицию боьлхуш, цуьнца чучу ечи, разный цигара хилаш бац, разный Лабазанов, короче, скооперироваться дан гӀерташ, кхечаьрца дан гӀерташ, иза шена кӀелверзо гӀерташ, потом через Яндарбиева они цунна тӀе влияние гӀерташ, как серый кардиналаш санна тӀехьара дац. Юха раз аьлла, дӀаваьллачул тӀаьхьа полный исламский порядок дӀайгӀатира-кх. Короче, контролируемый хаос оказался вне контроля в момент. Да, караръяьлла кхарна маттара иштта доьгӀна, Завгаевс цара дӀакхидӀа дӀахьур ду и гӀуллакх. Оцу метта Джовхари къамел тайна, хӀара важа шадерриге накипеть дина. Вай нах ставка кхечу агӀор йина. Юна я оцу гӀазкхашца царна долу хӀума, цу гӀазкхашна юккъахь лелла болу и нах а аьлла. Так, и контроль. Что Яндарбиеву по ушам проехал? Вот это интересно. Или Абу Муслима хӀу иза, или мила. Дуьххьара Яндарбиев шен пять тоьхнаш лелаш, сан хӀуманца бала болуш саг ма вац. Он нормально. Вай цхьа дӀажима вывод я вай, караръяр бахьана лаха ма дезий хӀинца, цхьа бахьана ма хилий цхьа, и хаос караръяр соьга хаьттича, и вай и къоман национальный интерес яц, и учитывать еш ца хилла и цхьа хенахь аьлла хета суна, и вай и цхьана, вай нахана юкъахь вай национальный, и хӀума дац чӀогӀа хилар караръяр аьлла хета суна. А сегодня они сделали выходящий вывод, шина, ина со хьан тӀе далош ву, хӀинца вайн тахана юкъахь лелош долу хӀара хӀума дуй, и вай традициш, вай культура дӀайоккхуш дага, и бахьана, и ду шуна дукха дерг. И царна кхетта уьш, нохчий и шайн церан традиционный, шайн национальный хӀума дӀа ца доккхий, уьш контролировать балур бац, тахана через ислам они у нас вот наши традиции и уничтожают. Ну, хӀинца хӀокхо а ма боху, жим-жим уьш дац, дӀадовзуьйтуш дара нахана потихоньку. И сразу тӀелоцур дац, и хаар бохуш. Цо дуьйцуш ца хезна хьуна? Да, ну, ган ша и царна юкъара потихоньку шун кхеташум и царна ма хили, и сразу дӀа чу тоьхча нохчий тӀелоцур дац, и ма хаьа, и царна юкъа тӀаккха хууш хила, и царна. А тахана уже полный контроль бу аьлла хета царна вай нохчий къам. Ну, вай цӀахь беш хӀума бу церан контроль. Но опять же, тахана заман юкъадаьккхичи, опять же, они не учитали тот момент, когда чеченцы могут уехать из своей родины, из вне родины начнут опять пассионарием заниматься. Вот, и хӀара вай лелош дага, учитывать ца дина царна, хӀинца ошибка яьлла ца га, боху шуна ас. Кхетий шу? То есть опять не получается у них. Со хеш варий, дӀаяьлла вай связь или? Хеш вар, хеш вар. Да, да, да. Ну, ас просто и до, Ибрахим, иштта аьлла дер дуй, контроль юкъа дӀаяьлла церан аьлла, просто бахьана лохуш ма вай со, хӀунда яьлла церан, цхьа бахьана ма дези, что у них из-под контроля всё это ушло. Вот этот хаос, который они сами же начали, про эту независимость, хинаг, они же не рассчитывали, что какой-то Дудаев придёт, и народ его выберет, одним словом. А то, что народ за Дудаем стал, опять же, вай национальный жилка яц, вай ши хӀума, вай чӀогӀа хилара, и ду иза бахьана. Этого у других, кстати, народов нету. Поэтому они так и остались под Россией. А вайца и ду. И они это уже заметили. Дугин со своей командой это и заметил. Цундела для них вот исламизация, ца еши вот там. Исламизация равно арабизация. Кхин хӀума дац шуна. Ислам плюс арабизация равно, то есть ислам равно арабизация, и наоборот. Нет, там мало того, что хеш вуй со, то есть хеш вуй со. Во, хӀинца хеш ву. А там мало того, что арабизация, исламизация, там коммунистизация то же самое, которое было при Советском Союзе, вайн пионерские лагеря, будь готов, всегда готов умереть за Сталина, иза, важи. Тахана эту коммунистизацию превратили в исламизацию. И вай цӀахь йолуш, дӀайолуш йолу, нах тӀелуьйтуш йолу исламизацию, это как, там, муха эр ду, иза цхьа необходимость для выживания ду шуна в какой-то степени, в немалой степени. Цара и цӀахь лелош йолу хиджабаш, и шайн пионерство навязывать ечу хенахь санна, со-м хӀун олу цунах, лелла школьный костюм йоьхна, ну, пионером ца хаьржина со, цхьа галстук санна, цхьа пилотка шугӀи. Иза движение оцу цӀахь нахана хаьа, и шайн тӀекхушиг, маьждиг шайн дикон деш доций хаьа, моллачи охьаховшийна, дикон охьаховшийна боций хаьа, нах кхеташ бу, но хӀокхеран под кормушкой еш юй хӀара, тварь, заддарчий дуй хӀара, будулакаш, засланный торпедаш яц, шаьш них йийр йолуш яц, цхьана хӀо провокатор санна, синг тосий, цӀерг тосий, йовдуш йолчарах ю хӀорш, уггар багош яккхий еш яц, хӀинца хӀара Ӏаш йолу хӀара Хачи Эйла, хӀун олу цунах, мила вара, СС Муслим аьлча Вассерман вац хьуна, цхьа хи долуш волу Вассерман санна охьахиъна, цхьа учёный, серый кардинал хилла, идеолог хилла охьахиънарг яц, хӀара первый, хӀара говно йодор йолчарах ма юй. ХӀорш ю хӀорш хьалха ехнарш, а ша къам шайн навязывать еш йолу коммунизм санна, навязывать еш йолу исламизм санна прекрасно понимает, Дала мукъалахь. Параллель шу нис яли а, нис бо а, и цунга там есть вот схожесть, и цунга юкъа. Ну, главное, хӀинца советское время, так это понятно, иза тоже и навязывать идеология яра вай нах, выживали наш народ в этом, кхета а кхеташ. Но тахана йолу навязывать идеология более опасный ю. ХӀунда аьлча вайн юкъа йолу уже больше 200 лет ма дай, и он в виде тюркского суфизма юкъа ю иза. ХӀара религиозный идеология намного опаснее аьлла боху ас, кхетий хьо? Кхета со, хьажал, хӀокхарах, тойзан Пушкина хӀорш описать майна, хӀорш Пушкину бежал гарун быстрее лани, дагестанцаш тӀом беш болуш, бойда дӀабоьлхуш, бежал ма ца аьлли Гасанин. Бежал гарун быстрее лани. ХӀорш питан тоси, войскаш чу ма даьхкина, питанаш туьйси, туьйси, провоцировать дой, войскаш тӀехӀуттучу хенахь, уггар хьалха дӀалелаш хиларш, хӀара Гасанаш шу боху ма дуй, и Пушкин тӀехь дац, хӀара Муслим СС санна йолу Гасанаш ма хили вайн, даимна вайн юкъахь йохкуш. ХӀорш ма ю и цӀе тоси первый йойтуш еш, хӀара Муслим СС, хӀара цуьнан юххе Ӏаш йолу хӀара къенжиро дац, хӀара Халимов бохуш, Ислам бохуш, говно йий, хӀорш ю хӀорш Гасанаш догӀуш Ӏаш, вайн юкъ яхкина йолу. Бехк ма билла жин вахвала. ДагадогӀу, дагадогӀу, Баку догӀу, танканаш чуйойтан и хӀун бахьана хенаш яц уьш. Шайгара еш, гӀазкхаш и вугӀу хьекъал долуш нах. Параллель я ме собрать Советский Союз заново им долуш ма деци. Не. Начали они Кавказа, в принципе. Де, до этого ультиматум хӀотта болбеш. При развале ещё и хилла. Прибалтика так уже решён был вопрос уйти. А Совет Союз, если Советский Союз аш юха яхь, тхо Россия юкъа догӀур дац, элира Жохарс. ДогӀур дац. Прямо иштта дӀаэлира цара. Аш Совет Союз юха, тхо Россия юкъа догӀур дац. А Татарстанера вайна хезаш дӀакъаьсташ дац а бохуш, Нохчийчохь иштта дуьйцуш дара дуй, уьш дӀакъаьсташ хилча, вай хӀунда ца къаьстина аса аьлла. Оцу автономи яра царна луш, иштта дара кхин. Ну, верно, но, опять же, Татарстан больше русифицированный, вай нохчий махка хилара. Татарстан подписал федеративный закон, да, подписать юкъа бахара уьш. Цхьа федерация хир ю аьлла. А потом они Путин хьавеанчун чӀагӀ ма велла, цо дӀаяьккхира церан иза. Мягко, но опять же, Татарстан сейчас, как бы, татар сейчас больше русский, чем сам русский, кхеташ. Не, там Да, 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 да. Дукха ахча делира Шамиев. Сейчас живёт в Турции. Къанело. Миллиард сейчас авари. Боху га вай, со хьан тидам багӀечу, юха вай ийшал ду хӀинца, вай шолгӀа тӀам тӀехь вай ийшал, и вай юкъара, и вай национальный хӀума дӀадаккхар ду шуна. И дӀадоккхуш дерг, опять же, религия ислам ю, идеология. Да, дин ду. Да, да, дин ду. Иза гӀазкхашна чӀогӀа дика до иза, вай дин тӀехь особенно. Вай даг ца до, жимош дуьйна дӀа хаза а суна хӀума. О, чеченцы самый верующий народ бохуш, цхьа хӀума дуй, тӀетуьйсуш, тӀетуьйсуш, иштта. Годами цхьа дай, цхьа раз берут какую-то вот термин, на тебя набрасывают, и юха дис ма диси, но юкъахь, коьрта чохь дис, оно у тебя в голове просто оседает, как осадок. Иштта вай къам кечдеш, хӀокху чу хьадали цара. ТӀемци, герзци вай къалур дац кхетта и нах. А вот через ислам сейчас пытаются покорить нас с помощью и вайн юкъара, и вай национальном дӀа а даьккхина. Национальный боху ду юха тӀаккха, хьан культура ю, хьан традицияш ю, хьан обычаеш ю, то, что тебя делает сегодня чеченцем. И дӀадоккхуш бу уьш тахана. И дӀадоккхий цара, аьлла боху шуна, хӀунда боху самый страшный ду. И Советского Союза страшным ду шуна вайн тӀедийнарг тахана. И вайн юкъа дӀадоккхий цара, всё, из нас они будут лепить кого угодно. Шайн луъург. Лаахь Сири чу кхуссар цара, лаахь Палестина кхуссар цара, хӀунда аьлча ты уже будешь никем. Да, мотт дӀабоккхуш, кхетам висийдеш, культура дӀайоккхуш, болабеллаш, культура тӀера дӀаболабеллаш, гӀиллакхаш хӀумаш дӀадохадеш ма дуй, дин дац. А потом язык дӀабоккхур бу, тӀаккха мы не помнящий родства олу цунах, дӀагӀур ду-кх вай. Татарша хилла. Цыгане самое. Вот, Лёха, татарш муха бу тахана хӀокху дуьнен тӀехь? Иштта хир ду вай. Не то татар, да, да, русский, неизвестно, кто бу и нах тахана. Царна хала а хета, хала а ма хета, но долуш дерг ду иза. Маршал ду массаьрга, и 44-й год. Вай къам дара только, махка даьхнера-кх вай, но всё равно арадоллехь нохчий долуш арахь. Представь, арахь долуш я нохчий хилла. И вай махка сатесна Ӏаш баьлларг, хӀинца цӀа доьлла бохуш Ӏаш бу бара-кх цхьаболу. Сатесна Ӏаш хилла-кх вай нах. Арахь делахь, махка ца хилла вай уже, но нохчий дара вай. Солженицын описывать деш ма ду, они, говорит, ничего не строили, ни дома не строили, кибитки, говорит, построили, говорит, и ждали, говорит, цӀа баха садетташ Ӏаш бара уьш боху. Цхьа хӀума бахамаш баха гӀерташ бацара цигахь боху. Ветеран, и вай нохчий цӀа аренца болчу нах бахьана, уьш нохчий бисал хӀун бахьана ду аьлла хетачунна? Бусулба дин долу дела нохчий бисна уьш, ле нохчалла йолу дела нохчий бисна уьш? Нохчалла, бусулба дин. Нохчалла. Нохчалла бара, нохчалла бара, дин дойуш дацара вай. Нохчалла массарна дойуш хилла, дин дойуш бичара хилла, вай дайша дин дойуш хилла ма бац. ТӀаккха ас боху, нохчалла массарна. Ас хӀун боху, тӀаккха вайн юкъахь цхьацца нах ма бай, бусулба дин дац, вай нохчий а хир дацара бохуш. Цунна тӀе далош ма дай ас. Вай нохчалла хьалха даьлла ца хилча, вай миччанхьа эцу Казахстане Ӏад а мегар долуш ма хилла, цигахь бусулба нах, казахаш бу, кхиниш бу, вай миччанхьа дӀадаха мегар ду бусулба нах. Ну, нохчалла, шен, нохчий шен махкахь хила везаш ма ву. Цхьа кхечу хьан махке Ӏаш воцуш, хьо цхьа кхечанхьа а волуш, какой ты нохчий хьайн махка дахана дӀа а белла дуй? Ас хӀун ала гӀертара со? ЦӀа даьхкина вай, махкахь ду вай, только и вай цӀера бойла хилла болу нохчий бу, шен нохчалла долуш болу. Уьш вале хуьлу вайл, хӀунда аьлча вай цӀахь ду вай, только нохчий дац-кх вай. Хьалхалера нохчий дац, вроде уже хьайн махкахь ву, хӀинца представлять ду ас, хӀинца вай арадаьхна эццал чӀогӀа цӀа дахка гӀертар дацара-кх. ХӀунда аьлча вай вовшийн заьӀнаш вай яц, гергарло, марзо, цхьа хӀума дац. Иштта цхьа даржа а даьржина, дӀагӀур дара вай хӀинца. Эцу хенахь и къам шайн цӀа деана, аьлла дерг. Ас бах тахана вай махкахь ду вай, махка долуш я нохчий дац-кх вай. Уьш шайн махкара баьхкашехь шайн нохчий хилла, цигахь и шайн вовшийн чу-чу боьлхуш, ца бохуьйтушехь, къайлаха оьхуш, кхечу юьрта вахча-м цигахь таӀийна чувуллуш хилла. А сельсоветехь справка а яьккхина ца хилча, хьайн дог гергара нах болуш, лула юьрта ваха йиш ца хилла-кх цигахь. Аьттумаш ма даций вай, къомо лайнумаш бац. Тахана хӀара аьтту ма ца лов вай. Тахана аьтту ловш дац. Эцу наха хало лайна, ас, эцо дуьйцу, и воккха стаг дийца вара-кх тхан де доттагӀа. И эцу хӀума тӀера, поле тӀера хьалахьийча, эддом хьалахьийча, юха ван а ван, буьртигаш лахьо йиш яц бара, дисина буьртигаш лахьо йиш яц бара. И хало лайна, уьш мацалла белла, уьш, но всё равно и нохчий хилла мацалла лайначохь цӀа баьхкина уьш, тахана вуно дукха дика Ӏаш бу цхьаболу нах. 10, 15, 20 квартираш йолуш нах бу бах вай цӀахь Ӏедалехь. Уьш хала Ӏаш бу-кх уьш. Бахамаш бу церан мел ду, хала Ӏаш бу уьш. Дубай оьху, мел йо метте оьху, цига хьаоьцу, аккха хала Ӏаш бу-кх уьш. Дера бу-кх. Вай махка далахь хьалхалера нохчий дац вай. Махкам вай хьалхалера махка бара, просто вай дац хьалхалера нохчий. Эц махкахь даха дуй? И хьалха, дика ду хӀара кӀентеш гайтина. Хьалха-хьалха са элира-кх вай, цхьа а Судане вахана вац, и пичча бой бакъ дац аьлла. Меттахь тешалла ду-кх шуна. Цхьана а метте цхьа а вочу вацара. Эцу до дехьа воцуш хилча наха муха бахьара цо, КГБ юххе а хӀоттийна ваха веза. Ахьмад Ахтаев ву-кх лор волуш ша дуй тӀаккха. И хӀинца вай кхидӀа довлий, и аша исламский призыв тӀехь беш болу болхий, и шу политический аша дакъа лоцуш хиллий, то и маршо къийсарехь вай пачхьалкхехь шу дакъа ду аьлла, хӀинца и декабрь баттахь ас цхьа хьалха сайн къамелехь гойтуш а гайтина ду и общественное движение за независимость, пхиъ парти ю-кх цигахь вовшах кхеташ. И шарӀ ма дара кхунна хьалха, да? Полностью шарӀ хӀоттамаш ма дара вай. Независимость ю. Демократический. ТӀаккха и шуна гар ю-кх цигахь, Исламская партия Возрождение ю цигахь, тӀаккха и движение зелёных аьлла, иза а ю Рамзан Гайтмиров волуш. Голубых ю-кх. И аша совместно ю-кх шу и заявление в декабре 90-го года. Контакташ ю тхан. Вот, и ала гӀерташ ву со. То есть, и ши и болх а цхьаьна тухуш лелла ду-кх шу, то есть, и призывица а дина аша, тӀаккха и политический митингаш ялахь, муха хилар шу, и поддержка яц, и контакташ яц, Ӏийса йолу статьяш ам ас ма аллара, и Барт, журнал, хӀу ю, газета дуй, как вай, первый политический, иза кхин ресурс. Цу тӀехь болх беш санна нисделли аьлла. Ибрахим, и партия зелёных цхьаьна хилла ма бац вай цигахь. Хезий хьуна? Да, Дудумеца йолшан стройкан дуьхьал болшан, яри партия зелёных ю бохуш. ХӀинца голубых ю. Переродилась, бога. Ай, баркалла. Эцхена лоьху и биохим завод яр циге йолийчун эцхена даг лоьху. Да, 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 да. Эц митинге водар со, масийтта хилла циге йочен эц. Биохим завод ду йочен. Иза вайн цхьа пайден хила там болуш, иза иш дӀадоладелла, хӀу бара, хӀу элира? Иза вайн цхьа пайден хила там болуш, ца юьлуьйтуш, хьовзийна хила там болуш, догӀун йогӀу. Да, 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 дализа метта яхана йош дац, гезри. Зелёный блок, это партия, без завода, это экологическая партия. Да, да, Европа, Штатс вайн цу хенахь дуьйна хилла ма яй, демократи ма яй, шарӀ хилла дацара. Муслим СС хӀинццалц шарӀ дара бохуш, 90-й годашкахь. Гринписел дукха ю, на, Гринписел дукха ю. Цул а хьалха хилла ю, цул а хьалха. Я Муслим СС 88-й года, жамаӀат чӀерой бохуш, ахьа дуьйцуш ма вара, йина болх беш йолу жамаӀат чӀерой бохуш. Партия зелёных, там, демократический суверенитет, там, иштта къинойх ду хӀинца. ХӀорш диканаш болуш, да, типа, вуьш радикалаш болуш, КГБ гучубовлуш бу, иштта. Партия союзный ма. Хабар хеда дац, ма. Хьадис то, цин, кхевдис кесо. И 15 республик разошлись. И цара разойтись дечу хенахь, и церан спецслужбийн контакташ дӀасаевлла яц церан. Кхетий? Специальные службы, которые были при Советском Союзе, КГБ эр ду-кх, и структураш церан оцу республикашкахь сохраниться деш ю церан. Совет Ӏедал долчу хенахь, и Советский Союз йохале, ас элира, через духовное управление цара тхуна дуьхьал мел чӀогӀа болх бора. Дукха чӀогӀа, дукха чӀогӀа тӀаьхьа бора цара тхуна. Дийнахь, буса, и церан духовное управлениехула. И нах тхуна коча туьстуш тӀаккха, дин дохо арабевлла нах бу, хӀун дина нах бу, американцаш арабаьхна нах бу, важий бохуш, царна дагаза дохуш, ваххабисташ буй бохуш дуй. И вот и Советский Союз йоьхчи, тогда уже смысла не было сохранить как единую союзную партию. Ну, даже раз нет союза, какая может быть союзная? И тогда Совет улемов Советского Союза на последнем совещании они решили, что надо нам тоже разойтись по своим республикам. Но сохранить цхьа координационный совет, для координации своих действий нагахь дагадовлуш хӀума дийр ду, а так каждый отдельно шайн республикашкахь, и как Исламская партия Возрождения будем продолжать деятельность. Как цельный такой структура санна, как структура яц, отдельно шайн республикехь ситуация хьаьжжина. Почти в республика долчу хьоле хьаьжжина каждая партия работает. Да, да. А так, общем, цхьа вай вовши дагадовла безаш, чисто как консультативный, иза юьтур ю вай аьлла. И болх хилла. Нам повезло в этом плане больше, чем таджикам и узбекам. ХӀунда аьлча цигахь дукха яккхий репрессеш йолайра царна дуьхьал. Вайна хууш ду, и Куляб, и Курган-Тюбе олуш ши регион. Вовши и кочу тесна КГБ-с. Более 300 тысяч за несколько месяцев убитых было в Таджикистане. Цул тӀаьхьа цигара вежарий кхин дов ма ца хилла, перешли в Афганистан. Да. В Узбекистане начались репрессии, полные тюрьмы были, да, заполнены нашими ребятами, бусулба кӀентий чубоьхкина, хӀаллакбеш. По сегодняшний день биснарш чохь бу, белларш дукхахберш белла. Нам в этом плане очень сильно повезло, что Нохчийчохь к власти пришли чеченцы. Вай баш пачхьалкх хилар. Националисты. Уьш вайнахский партия аьлла, цӀе тиллина, но как националисташ бара уьш, хӀунда аьлча и чӀогӀа важный момент ю сначала подчеркнуть дар. Тхо а ма даций сразу исламисташ долуш дуьйладелла. Мы же тоже, ас хьоьга йийцира и литература. Да, да. Насколько я был фанат, дуй, да, этой литературы, плюс сайн нохчийн къомал цӀена къам, нийса къам, и оьзда къам. Элдир, минута, сацията, важный хӀума дара шу, ал. ХӀун яра иза, Таджикистанехь хилларг, кхечанхьа хилларг, кхеча чекх ца даьлла Нохчийчохь. Окху урус ма, дика урус ма ваххабистский анклав йичи, вуьшта лагерш йичи, мел юкъахь питант йичи, собарца чекхболу уьш кешкал ховшахь, цаьрца дов ца доккхуш, 300 тысяч нохчи цигахь охьа ца вилла, революция, междоусобица ца хилийта нохчашкахь собар тоьана, Таджикистанехь цара цӀийш охьаӀийна цаьрга. Бехк ма биллаш. ДӀайгӀитал, Элди, тересла. Национализм йолчу. Да, и национализм йолуш. И бух тхан массерий болуш бу. Но тем не менее, и оцу бух тӀехь и юьхь дӀайолийна хилла болу Сайд-Хьасан, Муса, Темишев, Зелам, уьш буй. И цаьргахь Ӏад юьтуш и национальный агӀо, патриотический агӀо, бусулба дин йолу агӀо ю оха хӀокхузахь кхаьчча оцу национальный бух тӀехь долуш дуй, къоман кӀентий долуш, дӀадолийна дин агӀо, тоя аьлла дуй, и агӀо, и сектор ю оха хьалаьцнарг. Вани сацен, сацен ца. Это отношение нохчий. Элдиса, хӀокху бохучунах со нийса кхетий хӀинца. И националист ца бохуш вай нохчий Ӏедале. ХӀорш бусулба нах баьхкинехь, и цӀе Ӏена долуш санна хӀума ду оха дуьйцург, дуй или дац, со нийса кхетий цу бохучунах хӀинца. Иза цӀе охьаӀанийта баьхкинарг ма бу уьш, товзар, и цӀе охьаӀанийта, провоцировать деш, нах дош, ца деш хӀума, ца лелош хӀума, диса ма ца дисина и цӀе Ӏанийта. Нохчо ца детташ, Джохар, Джовхар ву тӀехь. ХӀа, дика ду, собар де, собар де, дика ду, мегар ду, бусулба нах хила беза, шариӀат хӀоттадале бохуш. Отговаривать, и цӀе ца Ӏанийта, дац, гӀазкхаша юха бахьана ца далийта, чу бахкийта. Окхара и цӀе Ӏанийта, кхин шайн догӀу ма ца хилча, Сири дӀахьовсийра кхара кегий нах. ХӀорш и цӀе Ӏанийта хьабаьхкина бара. Ну, боху, тхо ша боху, нам повезло, что там были националисты у власти, боху. Шаьш балхара тӀе цӀе Ӏена долуш санна хӀума ду цо дуьйцург. Ас боху ду, он же говорит, националист бацахь, цӀе Ӏена долуш санна хӀума ду цо дуьйцуш дерг. И Ӏедал нохчаш кара ца даханехьара, окхарах цхьа Ӏедале баьхкинехьара, Яндарбиев яънехь, я Исаннег яънехь, и цӀе Ӏенар долуш, и цӀе Ӏана план йолуш бара хӀорш. ХӀунда аьлча гӀазкхаша цхьа цӀенна бахьана дезара чу бахка. И ца долуьйту. Да, вай межнациональный конфликт, как миротворцы, миротворцы чу бахка, иштта иза. Вай санна радикализировать беш бара шуна, постсоветский Союзехь хилла болу нах буй, только цхьа нохчо бен боцуш дацара шуна. Цхьа да вац вай. Под этого цара юханехь чу берзош бу, и юха Советский Союз я дац, но и план дӀа ца яхара церан, да, иштта. Цара лелош белхаш бу-кх уьш, да. Наха дуьйцу шайна а дина и тайпа хӀума бохуш дац, шаьш иштта дацара, шаьш иштта радикалаш хилла дац бохуш. Дала декъала войла, коьрте а хӀоттош, и Зеламхара, МусагӀара, СайдхьасанагӀара бина болх бахьана долуш, тхан чӀогӀа тӀаккха Де бурита, хьакхар дац дерг, цхьа хазниг ду-кх дуй, тойзан, хазниг ду хьакхар дац дерг дуй? Ду, чӀогӀа хаза ду. Шаьш дуьйцуш, шаьш тидам ца бо эцу нах дуй, шайн противоречивый утверждение шаьш ца еш. Собрание, собрание. Вот на белом глазу бо националист бацара. Хьакха ден дацари, дацари, хьакха ден дац. Дац, дац, дац. Дац, ош ни при чём, ош. Тхо ма ца хили сразу исламич бо. Хезари он? Тхо ма ца хили сразу исламич. ЖовхӀарен, ЖовхӀарен дац, но чӀогӀа давкаш еш бара уьш цигахь. Цундела олу ЖовхӀарс. Нах дац, жим-жим ког боккхуш гӀур ду вай эсте, жим-жим ког боккхуш гӀур дац. ЖовхӀарен хаар нуар поток сецал ву цуьнан дуй. 91 года. И пуьчаш бара шуна цо блатниг 91 года дӀаваьккхина бохуш, дац, 96 года дӀаваьккхина уже полностью гучуваьлла, дац, 95-й, наверное, 95-й года дӀаваьккхина. И гучуваьлла, ваьлла кхе хӀара дӀалело йиш ца дидево кхара, дац, это. Иза дӀаваьккхина вац полностью. ЖовхӀарс аьлча, шен тӀара нах и тӀелеча, и цхьана замашкахь шайна тӀелеча, и нах хьезош ша волчу нах, и царна юкъахь цхьа барт бахийча, дитина хир ду цо, жим-жим боккхуш ша, вай иштта сецабан и нах. Но и доцу утверждение шу, и цо далиний иза, шариат хоттуш варий бохуш, иза, и ложный утверждение шу цӀа далахь. ШолгӀа далахь, и утверждение еш болу наха, они капают воду на мельницу тех этих людей, которые сегодня говорят, что чеченцы воевали за ислам бохуш болу нах буй, царна мельницу и туьйсуш хир ду шуна неосознанно. Дудаев никакого шариата не строил, исламскому государству не призывал народ. Шен йолу заман юкъахь барт бахийча лелла стаг ву иза юкъахь дуй, и нах сецабеш. Кхин цхьана хӀуманна тӀехь пуьчаш баьттира шуна цо. Иза вай дине ва, хӀунда аьлча зукар деш берш иштта мушрикаш бу бохуш, къамел де. И бакъ дац шуна. 93-й, 4-й года ша шовкъ еш, зукарш деш, чӀогӀа говза, зукарш деш, и волчу церан цӀахь движение шу шуна дӀайоьлхуш дац. Бакъ дац шуна цо дуьйцург. И шен тӀера дӀа а даьккхина, и гучубевлларш бац, удостоверенеш гучудевлларш, царна тӀе а кхоьссина, хӀорш цхьа диканиг, хазниг дахьаш бу. Окей, лицемерие ю, вообще беспредельный лицемерие ю, бессовестный, цхьа, даже человек слова не придумал ихним лицемерие, что описать. Ага, ага, шита гушна звучит. Ислам, шариат. ХӀорш баьхкина меттигехь хьажа веза ю тӀаккха. Приехали уггар кефирские страны Европы, хьа а баьхкина, кхин яхь ца и живут здесь. ХӀинца и хабарш йоьдуш. Воккха стагам ала мотт ца кеца, къанвелла стаг ву. Сидит, лицемерие. Хьо тенга веана, эй, воккхош, хьо тенга веана, дӀа хӀунда ца вахана, ба ма боху дуьнен тӀе, Афганистан ю хьуна. ДӀавала, дӀагӀо хьан шариатехь, ийна тӀаккха, который ты всю жизнь боролся построить. Хьо-м хьан виъна, хьан доьзалхо хьан балина, хьан доьзалхо бусулба нах хир бац Европа. Они вырастут кефирами здесь. Настолько лицемерный муха хир ву тӀаккха адам. Окхарна ешшул йолу. И дешни, элди, и лаха жим, и халиф тӀехула ши видео, он короткий, Масхадовс, и мила ву дуьйцуш дац. И шиъ ваттий, цернаш вайна хууш дарий, цернаш хир боху ладугӀуш. Мила ву цара юкъара дӀавоккхуш. Царна юкъахь цхьа Яндарбиев хилла къонах стаг, шуна бакъдерг деза, бусалба пачхьалкхе дӀа а вахана, цигахь дӀавахана. Кхин къонах стаг ца велла царна юкъахь. ХӀорш бегга, бегга Европе баьхна. ХӀара хи чу элиш, хӀара Муслим СС хьаэна кхуза. Нах ца хуьлу. Дела, и доккха къонахалла ца оьшу, Ӏарбоша луш хилла ду, ши миллиард боккха тӀоьрмиг кхин санна доьллан, нах новкъа хилар. Къонах хир варий шен бохучул тӀаьхьа дӀакхелхинехьара гӀазкхаш дуьхьал а вер. Суна-м ца хета цо лелийна къонахалла. Ну, асам так, лирически аьлла, бар ма так, я так сказал это. Цхьа хьаьжча къонах ву, кхин хӀума а дац, а бу цига пачхьалкх дӀавахана буссуш. Ван шайх миллиардершна юкъа ван, ван, ван шариат долуш, Афганистане ца ван, Конго ца ван, вуй цигахь церюшка, Малайзия ца ван. Нохчийчохь хоттугӀечул пачхьалкх, вай дечи хоттугӀечул пачхьалкх, хӀокхахь хоттина пачхьалкх сан, пачхьалкх хоттугӀечу нахана дуьхьал тӀемаш бина, дуьхьал хьавина шиъ ма вара шиъ. Но приехал опять же в ту страну, которую хотели построить чеченцы для себя у себя на родине. Им не позволили, и сами приехали в ту страну, против кого они воевали с ними. Хьажиш, лицемерие, сейчас, хӀун ду это? Я не могу это описать какими словами. А лелош. Я думаю, это, я там, это мекъ сначала баихкина, шиъ йон, аса. Адам, Адам, Йон, йон, а. Даниил Адамс. Я ещё до войны требовал от Ельцина, от Степашина выдачи этого бандита. Его мне не выдали. Также я говорил, что у нас есть неопровержимые доказательства о причастности этого Дениева к убийству четырёх врачей, «Врачей без границ». Это ещё до выборов 97-го года. Уважаемый. Второй ставленник Путина, такая же марионетка, такой же национал-подонок. Вот. Дениев Адам, тоже претендент на лидерство. До войны был в Москве, формировал какое-то временное правительство Чечни за пределами Чечни. Вот он руководил следующей, ещё более варварской бандой, бандой братьев Саидовых. Братьев Саидовых. Также эта банда специализировалась в похищении людей, имели на счету по 25 убийств. Вот. Вот он руководил. Вот эту банду мы разгромили перед самой Иш бухван ислам чудах бахна, сош буша. Халимов Ислам я 20. Яндарбиев хьахийна цунна дерг эр дара ас. Яндарбиев пачхьалкх руководить до, хьекъал долуш стаг вацара, хӀунда аьлча политик хила ма вацарий. Вот на этой волне хӀара советский, он поднялся, цхьана нах тӀехь, цо водарх церан митинге цига вода. Ну, корта болуш стаг. Он катере ведда дӀа а вахана, ну, Америка таро резиденция еллера цунна, особняк еллера цунна, особняк чу Ӏаш вара и. Европехь хаа цунна особняк лур яра аьлла, ца хета цунна. Европехь цунна къахьега дезар дара, нохчий бала болуш вала, хӀунда аьлча къам, нохчий къам Европе хьадеана дара. ТӀаккха хьалхаваьлла волу стаг шен халкъ долччехь, кхуза хьабаьхкинчеран хьашт кхочушдан хӀуманна хьалхаваьлла. Шен халкъ доьттаче ваха везаш вара, вацара, катарехь цхьа нохчи вара моьттуш вац. Катаре особняк чу ваххиъчи, хӀунда аьлча цунна Европе ван юьхь яцара цунна. ХӀунда аьлча от Европы отвернуться а дина, ша даржехь волчу отвернуться а дина, катаре и цуьнгара соьмаш дуьхьа лелла волу стаг цунна мича гӀур ву? ХӀокху вен цунна къамел, хӀунда бусулба пачхьалкх вала гӀерта шу шариатский бохуш ву цунна Европе вогӀийла дац. Закаевер, Сулейман, хӀорш баьхкинара СМ, хӀара эхь доцуш болу нах. Цунна кхуза ван йиш яц. И кхуза веанехьара, кхузахь нохчий буй, цо объединить бинехьара, цхьаъ хила хир дара. Цо и ведда вахе, цига вахе, вуьш ву, хӀокху Закаев, хӀокху баьхкина, цхьа баьхка къам декъа а делла хьалхаваьлла стаг вац. Ну, шен хьалхаваьлла стаг воцу делли, цига ваххиъ. Къоман хьалхаваьлла вац. А къам кхузахь ду, хьан вогӀуш верг кхуза вогӀуш ву. Кхузахь барт бан, Хин дац, и вен ца винехь, кхузахь и валахьара адам долчу барт бан безаш верг кхузахь вара. Катаре вахе цо хӀун барт бийр бу нохчий Европехь бу. До Масхадов цӀахь хилча кхуза хьавеана, кхуза кхидӀа Ӏедал дуй, кхуза нохчий Ӏедал кхоллам болх бан дезаш стаг вара, корта болуш стаг вацара. Вай цунна хӀума ца бахьа, но бакъдерг ца дийца ца ду. Цо эца катар, эцо цунна цхьа жима сом-ком лур ю, цунна эца сом-ком ца хӀу, цо цӀа доуьйтур ду, и сом хӀу, эца къомам талур долуш ма дац, толам балур бац, эца жамаӀатан дӀалур ду цо и сом. Вайш жамаӀат соьмаш луш, и нохчий хӀаллакьяйтина мел ву вай, вен вейтина, и хӀума дан гӀерташ беш бу вай тӀом, или цхьа къомана цхьа маьршо яккха гӀерташ. Къоман сагатдеш долу кхуза адам, кхуза хьан деъчи хьавай веш вара мел вег, но кхуза хьан веъча хӀун дийца деза хаьа, но цунна и дуьйцийла яцара. ХӀунда аьлча бехке верг и ву, и Басаев, иш мел беш ара а баьхна, шен лел, и вай пачхьалкх ца кхоллийта, иш ма бай. Масхадов ша хьоьга бусул пачхьалкх йолу дӀалуш бохуш. ХӀун пачхьалкх елла цо Масхадовга дӀа? ХӀинца бен тӀом дӀабаьлла боцуш хьо ца хаьржина, пачхьалкх дӀаелла кхоца, цхьа къам дӀаделла. Ну, хабар ма ду. Паччахьал стаг вацара, ма-дарра дийций вай. Цо хӀинца и хоьттинехь, цо мича хьур дара хаьа кхойна. ХӀинца и Масхадов меттана хаьржинехь хӀун хир дара цунна хаьа. Нахе доверить дан, къам, нохчийн къам доверить до нах тахана леха безар бу-кх вай. Ну, тахана и дина цунна цхьа хӀума ду вара. Европейский некъ хоржу вай, демократи. Вот тӀаккха цхьаъ хир ду вай. Вай цхьаммо кӀел кхуьссур дац, джихадаш бохуьйтур дац вай, сабар дел джихад бан, хьо хьадийца да, нохчийн къам кӀел кхосса гӀерташ ма ву. Хьо босса ву къоман ала йиш хир ю вай цуьнга. ХӀара Муслим эсэр малара Европера нах дӀахьежийна кхин эхь ца хеташ. ХӀара стаг ву-кх нохчийн пачхьалкх ца кхоллийна. Кхин эхь ца хеташ Европе вахийна ю шен болх беш стаг ву. Эхь, эхь, бусул. Масхадов Надена, там, национал-предатель, хӀара шен вайн. Чу, со Гуьмсехь и движение йолчу эна, цхьа гергара стаг вара тӀе юкъа жамаӀат юкъехь. ТӀаккха сагатдеш, декъара ву иза, Делахь аьлла, и кӀелхьара муха воккхур вара те, хӀун дийр дара те аьлла. Гуьмсе чу йоьду-кх со. Куршойла Илсанют агӀор чу вухчен цигахь лаьтташ БТР ю. ТӀаккха тхан юьртара цхьа хӀара, цхьа серьёзный йоцу ши-кхо хӀума го суна цигахь, цхьанне агӀор питане хӀума шуьйш, Ӏедал белла ю, байа а байина уьш, хӀара шолгӀа тӀом баьлча. Цхьа гуш Ӏедал белла ю. ТӀаккха цигахь хӀун кара го суна, БТР лаьтташ, тӀаккха хӀокхаьрга хӀунда йоьду олийла дац, иштта йоьдуш, цхьа хаьттина вайнаш мичахь бу аьлла, иштта водар-кх со. Ну, уже цхьа хӀума дӀадирзина аьлла, но суна хезна ку дара, цхьа здани чохь бу, уьш байина бу аьлла, тӀаккха гергара стаг волу, сагатдеш, Ӏа ца вон, соьца кхин цхьана а вас. Иза Гуьмсе чу вон, и момент дагайогӀу суна, иштта дӀадирзина аьлла, паргӀатваьлла, цӀа вогӀу царна тӀекхочийла ца хили. Но вайн цхьа хӀума хаьа, и хьала а бевлла, и пачхьалкх ца кхоллийта, и лелош мел долуш дарий, хӀунда аьлча и нах пачхьалкх кхолла гӀерташ бацарий, хаьа-кх вайн. И хӀокху агӀор беш пачхьалкх мышление йолуш корта болуш нах бац. Вукху агӀор беш вообще кхолла гӀерташ бацара нохчийн пачхьалкх, уьш шен ду халифат, хӀарий важий бу, уьш вообще нохчийн къомаца бала болуш нах бац. Уьш вай цхьа Ӏаьрбаш кӀел дохка гӀерташ нах бара. ХӀунда аьлча уьш царна финансирование еш берг, ядар бу, цундела Катаре ваткъа. Ба Афганистан паш дӀа уьдуш бара кхара нах. ТӀаккха уьш малар суданский конституци лоцу кхара. Нохчийн суданский конституци ма яц лацийш. Нохчийн шайн конституци. ХӀунда аьлча и къомаца даха дезаш, нохчийн къам ма ду. Суданцаш ма бац. Цара шайниг хоржу. Цундела цара и конституци, цундела вовшийн тӀемаш беш, къа ца хеташ, бойуш бу уьш. Цундела вай иштта конституци хаьржича нохчаш тӀом кхочу-кх. Вай лоьхкарг хуьлу-кх вай. ХӀунда аьлча вай кхеташ ца хилча. ХӀокху нах бакъ аьлча аса ницкъ хилчара мел баш дан вай, аьлча дӀахьовсор бара. Ду Сири ю шуна, Афганистан дӀахьош ваьлла. Ну, кхаьрна эхь яц. Кхаьрна эхь хетар дац, хӀуъа аьлча. Бусулба дин хуьлийла дац. Эхь дац цигахь. Цундела бусулба нах вайн муха хьаш бу хууш, церан барт бац, цхьа хӀума дац. Цхьа Африкехь ткъех паччахь, ткъех аьлча 10 паччахь минимум бусулба тӀемаш беш вовшийн. Бусулба нах вовшийн тӀемаш беш. Цигахь кхин нах бац бусулба, и Центральный Африка, Северный Африка. ТӀемаш беш бу кхин бусулба нах. ЖамаӀат шин ду, хӀунда аьлча уьш къоман бала болуш нах бац, и къам дахийта гӀерташ бац, уьш джихадаш деш бу-кх. ХӀунда аьлча джихад ду церан хьал. И вайна хьал даьккхинарг джихад дара, тӀом дӀабаьллера вай паччахь кхолла езаш, шен вайга олу вай джихад дан деза бу-кх, Ӏа йиш йолуш дац. ТӀаккха джихаде арадовлу-кх вай. Имам хоржо ю, и Чечни, Дагестан шен мила хоржу, и паччахь кхолла езачехь. ХӀара ша ца хаьржича, Оппозиция. Вед Яндарбиев оппозиция. Вед ва мел век оппозиция. Вай хӀинца пачхьалкх ма яц кхоьллина оппозиция даха. Ца кхоьллу вай? А, мега дац дера. Цигахь дерг хӀун дара хаьий шуна? Оцу меттехь, и Таджикистанехь хилларг хила дезаш дара, вай чохь хилларг дац. Один сценарий у них был подготовленный. Просто у них этот сценарий поломался, что заранее дерг кечйина ма хиллий церан, Жовхар ван выступил там. И церан керра делара иза, и хаьржира вай къам дац, вай свобода еза дела, вай маршо еза дела, вай ваха Жовхар хаьржира вай къомо. 70%, 72% ала болу хаьржира из тех, кто мог голосовать. ХӀокхеран керра делара и хӀума. А потом цара, керра даьлча хенахь, не получилось у них, до хӀинца къам вовшах чучу дахийта дац. Даже до оппозиция, моппозиция, там не получилось у них. Ну, цу хенахь КГБ ю иза, ФСК ю иза, там хӀун ю цигахь. Они у них чекх ца делара иза, хӀума дуй ца. Тот же вариант, что в Таджикистане хила дезаш дара шуна, вай вовшах чучу дан, вовшах бай беш бара вай. И Жовхар дан хилар, демократ хилар дела, чӀогӀа чекх ца делара церан хӀума. Потом, эца первый тӀом выиграть бира, Жовхар вийра цара, вахьа веана специально. И вийначул тӀаьхьа, яра хьан, и вариант ю, и чукхоьссира цара сразу. Литература, эри, важи аьлла. Настоящий дин дуй? Я шер жамаӀатчикаш, 98-м году уже жамаӀатчера болуш, аш ма ву Муслим ца дуьйцуш. Тхо жамаӀатчера, тхо болх беш дара, тхо меттехь, общий касса яра шай, яра дара шай бохуш. Тхо жамаӀат болх беш яра бохуш. Дуьйцуш аш ма ву, дуккха ночь где-то полгода назад ду иза ахен, метте болтать деш аш ма ю газ. Вот и цул чекх ца далийтар, чекх ца даьлча, акха тёгӀана и метте ахьа устроили, и жамаӀатча, и палби нах развернулись, Делла, уьш лартӀахь бац агар хӀу леладо аьлла. Юхабойлар, тӀаккха хьан эцан цара шайн цӀенош лелхийтан. Чу лилхара, и тӀом чу беара хӀокхара. Я жамаӀат чу бохуш, я хӀинца Ӏаш йолу ши гази, оцу шимма газо выполнять деш задание ма яра шайна елла йолу. И настроить против друг друга, хӀокхуьнца уже чуть кхин яр ду аьлла латар ца хилар вовшах. Ну, настроить бира цара нах бац против друг друга. И первый, и тӀом чу байтан, вайн чу беа нах бай байтан, первый йойдаш яр гезари ю шуна. КГБ, хойшин Швеция, Европа, Франция, и кхимет, хойшин аш ма ю еш. Мелега, яр Муслим СС, оцу тохар ду вуьйцул дуккха ю, я его слушал, а чу веанча хьал. Цо хӀун дуьйцу бохуш? О, тӀом беш, цхьа жамаӀаташ бен яцара, ер дацара, важа дацара, массо нах ери хиллера, важа хиллера. И молодёжь, дуккха молодёжь ма ю цуьнга ладугӀуш. И Сири чу кхийсинарг, и боьхам ю шуна, основной. Вуьш молланаш яра, но на подпевала. Но этот был основной, цига чу кхийсинарг. Сири дӀабахийтинарш ду оцу Европера, деша мегар дац бохуш, и яр мегар дац и бохуш. Яра и шуна цига хьаеана, первый етта хьаеана йолу газа. Балхо мегар дац и, деша мегар дац и бохуш. И диларш чу етташ и. ХӀинца демократ хила гӀерташ ву шу къонах. Бехк ма биллаш. Ну, так, Святая Мария хилча, цунах демократ хир ву, самогат. Бас бох, я не удивлюсь, кхана демократ хилар, что потихоньку мел вега ма ву ерш демократ хилар шер. Миллион ницер мол сан вайна. Шаркъ судехь хилла вац. Суьйранна галстук йоьхний, дийнахь пес тиллина йолаелла еш ву, хечевелла. С центра поступил приказ демократ хила аьлла. Мел вег перекрасить ца дина, мел ву яра любитель алмазов, вот, аьлла дац и тхо, яра и важий ма еш. Разный отдел, ши цхьаъ контора, цхьаъ ю церан, массеран отделы разные. Еш хьайогӀача. Тумсики, шмумсики, Шмаковс деша вахийтина яра мел. Ӏадат, мадат еш, еш. Еш егга боьхам шаьц, еш егга и пал лелийна ши, гуча ма йойла еш, высветиться ма дини кхаьлла. Маца хетар ду-м ца, сан вай къам. Социал-демократий, мила ву яра? Я, говорит, среднюю позицию занял бохуш. Закаевий. Цхьанна тӀом бина йоцуш. Нигде он с ружьём, с автоматом, ни в полях, ни где-то не стрелял. ХӀунда дина вац шуна иза? Цунах лаьцна Масхадов схьабохуш ма дуй, хӀун ю? Астраханехь подпольно встретиться дина бу-кх, вовшах беттабелла. Со всех союзных республик хьабаьхкина делегации были. Таджикистане и устроить дина, еш ца нуьйш, хӀумаш ю шуна уьш. Просто там прошло Афганистан, юха йолуш, удалось это устроить. Вовшах цӀий Ӏамадира цара цигахь. Узбекистане просто Керимов схьагулъяйна йош метта яхана хилла, схьагулъяйна чу йохкар, царна тӀаьхьахӀиттина ши. Цигахь чекх ца делара. Рамштайн чохь ву? Дика болх бу, аш гучу йолаелла. Я первую часть бен яцара яра. Вторую часть ю цигахь цо? Яц, пока яц. Кхин кху ма да. Ничего, ду цара первую часть а дийцина, кхин дича. Теш ду, теш ду, теш ду. Конец первой части, я лезу, может, так Европе бой дӀабаханчу шаьш хуьлийла дуьйцур дацара те цара? Ху палкегина шаьш. Низам просто ицца гучудолуш ду ша дерг потихоньку. Гучудолуш хьала дийцинера, иштта бацара, яхет маскара, кхин хӀума дац, ца магаттера. Галдаьлла куду, дуккха нах цӀахь болу Ӏайдан резий боцуш, цӀерий болу, цӀахь беш хӀокхаьрца цхьаъ дуьйцу бохуш, кхаьрга ладугӀуш хилла новкъа дерг и ду. Роде цӀера Ӏедал дезаш бац, гӀазкхаш дохкаделла дуй, нах хьийзийна бойуш буй бохуш, и кхетам бу церга, хӀокху наха юха и кхетам дӀаэцна бу-кх эцнех, вале хӀокхаьрга, хӀокху наха дуй. Тиша хьал ма дай. ХӀокхаьрга Европехь, хӀокхаьрга хьалаьцча, нохчийн кхетам бу, нехан кхетам хьаэцна, хӀокхаьрга хьаэцна бу. Шайн ма-дарра хӀума дийцича кхетар болу нах бац, хӀорш бу мел йолу пасе хьалха, мел йолу метта йолу хьийзаш хӀорш бу-кх. Тхо ду бохуш, уггар волийнаш, нохчийн къоман бала беш тхо ду бохуш. Представлять беш ца гина он, Дождера, Мождера цу метте каналаш чу вара интервьюш, мила ву иза, Сулейманов представить деш, цунна зигаллеш цо хьаюьйцуш, участник Первой, Второй войны, яри къоман сий там получил, яри идейный историк ву, лингвист ву, цо ца олуш хӀума дац цунна. Я не всё назвал, я позже, говорит, назову, цунна ега регалеш бохуш. Ахен, аш яра гуш юкъ. Яра суьйли, тӀаьхьаьжжа гуш ма ю, яра суьйли юй. По черепу тӀаьхьаьжжа гуш ма ю, цхьа а нохчи йоций яра. Маж дӀаяьккхинчун дика хьагуш ма ву яра. Видно его там, цхьа а нохчи хӀума доций цунна. ТӀелеттачу хӀорш хӀун кхолла гӀерташ бара? Шариатский паччахь. ХӀокхеран имам Чечни, Дагестана хӀорш эмират кхолла тахана Европе хьа а веана, кхин къамелаш деш. Цаьрга цхьаъ дуьйцуш, нохчаша кхиниг дуьйцуш. Ахь нах шу хьаллера некъа тӀехь вуй хьо, вац определить де. Или ахь хьаллера тӀехь вацахь, и некъ муьлхара хӀинцалерниг бу, ай хьаллерниг нийса ца хилла. Ахь хьал нийса ца хилла, тхо галдоьллера ала цхьа, как определить доккху. И хьаллерчун тӀехь ву со, я вац? И аьлча, гӀаскхаш хьагойтар ма ву, ма вара хӀума, бух хьагойтар ма бу, и аьлча. Цунна шен бух болуш ма ву иза. Папка там належит у них там. Закаев гойтар ву. На растяжке лаьтташ вуй. Нуц вац, хьаллерниг нийса дацар бохуш хуьлу. Ах, значит, аша къам кӀел кхоьссина хила. Хьало, шу нийса ца хили, зато аш къам кӀел кхоьссина, аш нийса дерг ма де, вы совершили преступление против народа. И кхуьнан олийла яц, нийса вацара ша. ХӀунда аьлча тӀелетта къоман сингаттам бен нах. ТӀаккха и шок ца лекха, тӀаьхьа мала лоьхург шок ца лекха, ца болу баха меттиг яц кхеран. Со-кх нах кхаьрга ладугӀуш бу-кх и дукха вон. Кхаьрга дуьйцург цхьаъ ду. Дукха и самый вониг яр веш, цаьрга ладугӀуш. Эцу метте я говорю тут и. Хьан вен Тумсо? Ва мила ву хууш, де дийцина уже, мичахь балал, хӀун деш, хӀун лелаш лелли, цунна йиш, цунна де, цунна нениш, ФСБ болх беш, ю кхин хӀун хаа дезаш ду цигахь? Дегга дӀадийцича суна ца цу метте, цуьнга ладугӀуш, как можно его слушать, его брата слушать? Мел дийцича, маца муха дийцича кхетар бу аш, со кхеташ вац. Цаьрга ладугӀуш чу а бегӀий, цуьнга ладугӀуш. Цунна цхьана волшебный словаш ца хаьа хьуна, цунна магический дешнаш ма ду цо лелош. Ва ислама, ассаламу алейкум аьлча, тоьа дукха болу нохчан. Всё. Зомбиш хуьлу дӀахуьйту гипноз, под гипнозом. Чохь санна, страна дураков ца аьлла, суна ма цо нохчийн къоман еш яц. А страна дураков паччахь кхуллийла ма, нет такой страны. Но вай кхуллуш мер вай, страна дураков кхуллуш яра вай. Дера яра. И адам тӀехӀоьттина волчу страна дураков цо хьалхаьлча шен луъучу кепара лелош. И хьалбалаш, корта Нохчийчохь бац, хӀокхарна цара сом ло, тӀаккха кхара нах идбойла, хуьлу ма хуьлуш, паччахь кхолла гӀерташ хилла нах ма бац. Сулайман, хьо адамаш идочарна дуьхьал ваьлла къахьоьгуш варий, вацар де? Адамаш идош, наоборот, поддерживать деш беш вара кхин, поддерживать беш уьш. Поддерживать деш, да а дара, дацара хаац суна, но. ХӀу хьо дуьхьал ваьлла, хьо хӀу къахьоьгуш вара, паччахь кхоллам хала дай, тем более тӀом дӀабаьлла а хилча. И кхолла гӀертачохь хӀу динера дийцахь? Ахьа хьайн луъучу керта хьаяьккхича, вукхо керта хьаяьккхича, вукхо нах идийча, вукхо коьрта дигарш детташ, коьрта ваьш даьхча, вукхо коьртеш дехна, некъа йисте охьадаьхча, вукхо даьхни идийча, и паччахь хьакхолла езаш хилла те? И тӀом дӀабаьлча, хьо жамаӀат а кхоьллина, хьан тӀом боьдучу шу жамаӀат хила моьттуш вац первый. Яцара жамаӀат, яцара. Ахьа дӀабаьлча, жамаӀат ахьа а кхоьллича, кхечара а кхоьллича, шайна луъург лелийча, и паччахь хьакхолла езаш хилла те? Шу я тахана ду нийса хьал дар шу, обидеться дар деза. А, шу хьаллерниш ду. Хьаллерниш. Шу отказаться дойла ма яц, лелийначун тӀера. ХӀунда аьлча эцу хенахь аша до джихад доцчу хенахь шу Аллах некъа тӀехь тхо нийса дацара шу олийла дац. ТӀаккха шу нах эгӀо дезаш хуьлу-кх шу. Дера дара аьлла хеташ ца хилла уьш. Всё равно нохчийн юкъехь цхьа нах бойр бу аьлла. Ларас баккхий цхьа ши шо далийта адам кхета долур ду. Россих ситуаци хийцалур ю. Юханехь кхара до эмират кхуллий, халифат кхуллий бохуш дац. Цхьа эмирш хӀиттош юханехь. ХӀара эмир хила лууш ву Сулейманов до. Турцехь беш ма бу Абу Хьамза ву ша эмир цхьаъ бохуш ву Абу Хьамза, я цхьана ядинарг вилаят Кавказа бохуш. Иза ву. Шу мел верг эмир ву аккха. Аша вовшийн признан вац ца до, нохчаш тоьший те шу эмирш? Шу цхьаъ а оьший те, шу мел верг, шу дукха дуй? Нохчийчоьнан дукха ду шу. Халифа ваьллера кху, дагадогӀу вай. Халиф вара Адам, халиф аьлла. Халиф аьлла, Ӏарбий духар а доьхна, волавелла лелаш вара иза. Ай, хӀу ю и халиф боху, Ӏарбий духар а доьхна, Ӏедал белло ю иза. И духар, и динца эгӀош вара иза адам. Цунна тӀехь хӀоьттина, дагадогӀу суна, дукха адам дара тӀом балале. Ӏедал белло яра-кх. ХӀунда аьлча эцу халкъана использовать дин дика дуй гора-кх царна. Дика хӀума ю-кх и дин халкъ эгӀо. И эгӀалур дерг хӀун ду, царна хӀума яла а ца оьшу. Цхьа нормальный пачхьалкхехь нахана молодёжь образование йолу вукхара болх олу. Зарплата лахара дала хьал даккха, кхин а хӀокхарна цхьа завод, фабрика яц, сегодня мы видим. Цхьаммо завод, фабрика ца волу. Украине дӀабуьгуш хилча цхьа ара ца волу. Дин ду-кх, зато маьждигаш ду вайн олу. Молла ца волу нохчийн бераш дӀадуьгуш ду. ХӀа, вай мел дика Ӏаш ду, вай маьждигаш ма ду. Цац маьждигаш дацара, хӀума дацара, хьаьжцӀа а волу. Вай хьаьжцӀа а ду, маьждиг кхидӀа хӀун ду вай? Нах кхин а хӀора пытать берш, хьалха маска болуш хьан тхо шина тӀамехь хир ву, тхайн чохь а Ӏарчу а доьлхий. Тахана цхьа а тӀемалоший чу вогӀуш йолуш вац чохь. Гучуваьлча сразу вуьйш цунна род халкъ еш чохь. Оцу кафиршал хуже хьал ду тахана оцу чохь лаьцна долу хьал. Уьш поддержать веш цхьа дош аьлла шаьш айда аьлча, ахь дешна керстанал ду, хӀунда аьлча уьш ша муртадаш бу. Шариата и нах муртадаш бу, царна тӀе а веттан. ХӀинца Украина болу цӀом осуждать бийр бу вай, хьажалахь. Бехьара, сехьа украинчун тӀе веттан бахьанаш, сехьа а вар гӀаласчун тӀе веттан бахьанаш шариатехь церан шиммо дешна керстанал ду. Пайхамар хьадис ду Муслим чохь даьрна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа саг оьгӀазвахана, я цхьа къом я ду, озабезам бина, кхечу къоман тӀе веттан, кафиршна тӀе веттан, кхечу кафиршна латухур ву, дин дӀахӀоттош вахана вац, амма кхечу къоман тӀе веттан, кхечу къоман латухур ву кафиршна. Оцу сага ялсамани чу гӀур ма вац, хьадис ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела дехьарча, сехьарча шариатехь дешна керстанал ду. И цхьаъ ду, шолгӀа хьажалахь, сан волуш. Иза мичара дӀадоладелла Украине тӀом, мичара болабелла иза? Хьажал, СССР юьйхарий? Юьйхар. И СССР кхоьллинарш муьлш бара? Жуьгтий бара. Цу гонах Ӏаш мелла бусалба пачхьалкх юхайна, 70 лет тӀом Дела вац бохуш кхоьллина Ӏедал ду иза. Мел нах байира цара? Эзаршкахь маьждигаш дохийна. БӀе эзаршкахь Ӏелам нах байира. Ша долу Къуръан жайна дагина дӀадаьккхира. Цхьана меттехь ламаз дойтуш дацара. Массо а зударий берзан баьхнийрий? Баьхнийра. Обрусеть дайтира массо а меттехь. И СССР юха восстановить я, вай дӀакъаьстича, вай ши тӀом бина, вай къам охкагира цара. Хорошо. ТӀаккха царна тӀаьхьа хӀиттинарш, дальше СССР восстановить беш тӀом бу иза. И иблис закон, Дела вац бохуш, открыто марха ца кхобуш, ламаз ца деш, хьаболчу компьютер тӀе школехь, Дела вац аьлларг бен дон, коммунист, комсомол. Сайф Ислам, цхьа минота бехк ма билла. Яра ай хьалха йолу виндекс. Хаттар дай, Забардин, Дела бехк ца луш, кху чохь маршалла ду шуьга массаьрга. Цхьа хаттар дан мегар дарий, бусалба динехь цхьа хаттар дан мега? Дарий, бусалба динехь цхьа хаттар дан мега? ДӀа ара яьккхира, къотӀалгӀина хӀума кху чуьра дон, яра шен дон, дестамечун зина дина хьаеана хӀума. Муьлхачуьнга хьовсуш дара шу, Эльде? И муьлха герга шу хьовсуш дерг? Аса яйтина герий? Да, хӀаццо муьлханиг елахь, и нах, и юкъ, и нах, да, последний, къотӀалгӀина хӀума шу шаьш ма яра. Блядины. Представьте, да, пророки печать уж. Предпоследний Адам, и пророки печать. Хезаш вац аса. И предпоследний. На допрос в Следственный комитет МВД России, в ходе которого было решено дать Бабицкому возможность сначала подлечиться, а затем уже давать показания. Часть информации Бабицкий сегодня сообщил на пресс-конференции, где был настоящий аншлаг. Бабицкий назвал имя человека, которому его передали во время нашумевшего обмена на дороге. Находился я после обмена, про обмен я тени со спецслужбами находится по Есть человек, который удерживал меня, чеченец, будучи убежден, буду всё делать так, как мне было им указано, уже в конечном счёте, рассчитывая на какие-то дружеские отношения в будущем, сказал, что я могу его найти по этому адресу, спросив Магомета. Я очень хотел бы, чтобы его нашли. Председатель Высшего совета движения «За национальное возрождение чеченского народа и Чеченской Республики» Адам Дниев в интервью «Интерфаксу» отверг заявление Бабицкого о том, что после обмена Бабицкий находился в руках сторонников Дниева. И сам Дниев назвал эти утверждения беспочвенными. Адам Дниев — фигура в Чечне довольно известная, но не особенно популярная. С лидерами сепаратистов Дниев был в неприязненных отношениях, а свою лояльность Москве демонстрировал неоднократно. Адам Дниев даже в одежде всегда подчеркивает свою приверженность исламу и свою мессианскую роль на Северном Кавказе. Утверждает, что у него с собой в кармане металлический орден, полученный им якобы от прямых наследников пророка Мухаммеда. Фрагмент интервью Дниева каналу НТВ. Часть членов нашего движения не занимается бизнесом, мы живем в рыночной экономике, это никому не секрет. Поэтому и нас финансируют именно те наши члены, которые занимаются бизнесом, как и все. У нас со всеми хорошие отношения, российскими политиками. Ну, а с кем такие хорошие контакты деловые? Но они не хотят, чтобы мы их называли их имена, так как, что творится в Чечне, это вы знаете. Они боятся, что до них дойдет рука бандитов. Поэтому в целях безопасности наших товарищей мы не афишируем. Не афишируем имена вот тех политических лидеров. Сегодня в Чечне главный вопрос, куда делись лидеры сепаратистов Масхадов, Басаев, Хаттаб и другие. Все версии. ХӀара ву-кх хӀара ислам хӀун дийнахь вай доттагӀа. 89-й года ислам чудеана. ЦӀена. Хаза хӀума ду дуй адам. И пророки печать йолуш, и монет йолуш, представь, ма лахали. ХӀа, и хӀинца охьа а хиъна, хӀара шиъ охьа а хиъна, хӀара ши дуьхьал ваххабит. ХӀара шиъ нах Ӏовдал хеташ, кхидӀа шайн тӀурлиг юьйцуш. Дац, КГБ. Иштта цхьаберш КГБ хиллерий, ца хиллерий. Уьш гучубовла дӀабаьхира шаьш юкъара, хӀорш хаза дика дахьаш бу, буй адам. Бу кхера вара ден неӀалт кхаьн сеттийна хьакхарчий. Адам, Адам, хьажа, и Халимов, уьш бац хӀинца вай гӀали юкъахь, нахаца ца луьтташ, и параллельно уьш бу шуна, бац. Вай дешас боху. Ацан полностью кехат хӀума кечдина. ХӀо Ӏедал дӀа чу а дер дац. Юханехьа дуьхьал дац. Вокзал, этапом, короче. Москва шайн офис, Москва шайн офис йолчу дӀабахийта деза. Да, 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 да. Дела да, бизкъ. Кхин хьала а вахьа шайн бетош дӀа а къевлина, шаьш долчохь Ӏаш бац. Ва яхийтал кхузара ден, йовсарш а дац уьш. Дац, церан спецслужбашна. Халат гири хьуна тӀе, халат гири хьуна, халат гири хьуна тӀе. И де дукъ хьуьлу цо. Блядина. Ши де дукъ. Ну, Адам, 89-й года, иштта и халат тоьхна, чол баталлин гина-кх суна, нахана вахьа выступать. Цара хӀун дора хаьий шуна, цхьа иштта сагӀина ду доккхуш вара, нах хьагулбора, суна, камераш дӀахӀитти, хӀокху адам ду, короче, иштта движение бора цара. Боккха движение ма яра царна тӀаьхьа. И Хаттаб санна ши группировка Ӏамош база, смена лагеря сажала. Вплоть до 94-го года Ӏийна ма бу уьш. Учениш еш цигахь. Я не удивлюсь, но в ноябре чулелхаш вайн, царна юкъахь хилла аьлча не удивлюсь уьш. Кхуза бухахь поддержка еш хила безаш ма бара уьш. Макс, вацара до Америка вега. Шайн цхьа накъостий, цигахь хӀун ду хьажа валлера долуш. А? Уьш миша юкъахь хилла ма вайн, хаьа хьуна, сан ма гатта. Дац вообще. И Бабицкий вац, и церан цхьа а лачкъийна ма вацара иза, цаьргахь ма. Это ему это делали, легенду делали. А Магомед цо вуьйцуш волу, цуьнан ваша ву, Адми ваша вуй хаьий шуна? Цо вуьйцуш волу Магомед цуьнан йоьман волу ваша вуй хаьий шуна? ФСБ, ког боцуш, ФСБшник. Ког боцуш варий, деша вахийтинерий, ша ваханерий, иза маьждиг чохь убирать деш. Ког боцуш хӀун убирать. И руководство гирий шуна цо, аьлла, ша егге Бухара чекхъяьккхина бу-кх, ша йолу руководство. Ю-де, все связанные. ХӀара Диниев ву, Диниев, Кадыров цхьаьна деш ма ву Бухара, хаьий шуна? Диниев муьлхачу юьртара вара иза? Автурий. Ну, цигахь, ну, цхьа телевидение йолуш хилларг ву иза, тхов тӀе мина а йиллина, эккхийтинарг ву иза. Во, во, во. Полная зачистка, кирса. Телевидение, телевидение. Те годы ши-кхо гӀуш ву цигахь телевидение латтош. ХӀинца и хӀума гучудаккхар дийцийтар дац шуна, просто так дац шуна, и ша дерг гучудолуш ду, и гучудаьлча, дийцинера оха ала дикаш ду шуна, кхин цхьа хӀума дуьйцуш дац шуна, хӀинцалц хила даьккхина латтина. Оха чохь дуьйцуш хезаш ду, адам вара иза, дара ша дерг хезаш ду цара. Цундела хьан вайн вахаен, дерг гучудаьлча дийца а дийцина, шо юкъара дӀабаьхна бара, просто так дуьйцуш дац шуна. Шен удостоверени долуш. Еш мел верг ма ву шайн удостоверенеш киснахь долуш. Просто разный отделаш ю-кх болх беш. Суьйлай. ХӀара хьажахь коммунист хилла, ну, партийный ца хилла-кх хӀара, представь себе, коммунист не партийный. Парти вал ца кхайна ша бахара цо, Адам, парти вал хайнан ца кхайна ша бахара, кхай, вер волуш хилла парти, йо, дӀахьаьжча гира хьуна цо аьлларг. ДӀахьа кегийча, партийный коммунистический яц церан конституция, иза я хӀокхуьнан хьадиллинарг цхьаъ дар боху, просто ислам бен разница йоцуш. И ма ду вай дуьйцург, да? Русский православный КГБ. И тут нашего понесло, блин. Мирзаевс дийцинарг ду иза, да, Мирзаевс дийцинарг ду иза. Вай хир ду уголовный кодекс, кхузахь хилча ма дарий иза бу. ХӀинца тӀаьхьа кхайкху со Таймишев, да, и ислам, хӀунда аьлла, приверженец вуй, хӀинца тӀаьхьа кхайкху со, хьан кхайкху, иза цу хенахь хилла-кх исламский партия ван. Хилла дера. И, оказывается, хилла-кх цу юкъахь, юкъахь араваьлла а вац иза, получается. Вац дера. Цундела вакъ, цундела. А Удугов гиди, Умаров Ӏийса шен ваша ван, эцци юкъ вуссара иза, через Таймишев юкъ ваьссина иза, Удугов догӀа юкъ ваьссина, иштта терчига чуччу. Короче, вай мел дийцинарг дац, со чохь и ша дерг пересказать дерг цо, дукха дерг дац, но и шайн юкъара дӀаваьккхина баха. На съезде Жовхарс выступить йина, эгга планаш юхана хилла церан ФСБ планаш яц, ну, КГБ планаш юхана хилла цигахь. Обломались они. Ну, шайн болх биц ца битина цара. Хезаш вац хьуна, Абу-Кирилл. Вторая часть укхазитан полностью гуч-гуч боху бара сан. Со тахана хи моьттуш вара вторая часть послушать. Сан хӀинца хӀорш хадийна ма ве, хӀорш хӀинца хазниг ду-кх вайн, да? Уьш буьйху радикалаш. Адам бан бу, цхьаьний буй ша дерриге? Бу, связаны бу, мел берш, получается, Астраханехь. Лубянке дӀайоьдуш след, да. Мича ю подпольно? Бу, Кирилл, оц вай чат чу кхоьссина, цунна цхьа кийсак, ну, муха хета веза, цо цигахь дуьйцуш хеташ вац. Я да вац, ца дуьйцуш. Ну, и совцар дац, и продвигаться дара вай, кхин цхьа хӀума ду шуна, и КГБ здание яц, и керегӀанчу хенахь, и шайн кхерабелла папка шайн кера кхочуш тера аьлла дац, и обнародоваться дара ду шуна, и дац, деррига а, яра продолжаться, движение продолжать йина цара дац. Обнародовать надо будет всех этих лиц, цара хӀун дина, жогӀар ца яйтар, и проблемы надо было обнародовать. Юрт чу йоьдучохь плакат дӀа а тухуш, цу тӀехь цу юьртара мел верг цигахь, царна тӀе болх беш хилларш дӀаяза а беш, мел хӀун дина цара. Жовхар просто дела, цӀий ца Ӏанийта вовшах дела, меттан бохур бацара те аьлла цхьа сатоьхна хилла ву, и обнародовать ца йира спискаш ю. Кхин хӀума дац, и юхабовлар дац, кхерабалар, и папкаш керегӀанчу хенахь. Шаьш гучудовлар кхераделла юхабевлла хилла шу даш. Вай гон дуй, Узбекистане кхеча, и хаос ца хилийта. Ца хезо, но, де, ца хезо. Микрофон нисъяй. Раньше со ца кхетира хьуна, хьаьжна, йо Аллах, да, муха кхета веза бахара, а мила гера? А? Со тӀе ца кхиира цо, муха боху. Ша нохчийн вочу санна цхьа къамел деш вара. Ю дӀакхийго ваьлча, цхьа а мац нохчий. Оцу юкъахь хилла яц, силкач. Ша ег юкъ, это, вот, тӀаккха дийлаш йолуш хӀара. Ша ег ара, бен ма бу иза. Оцу адамал оцу юкъахь хилла йогӀун, и Жав Сулейманов йогӀун, оцу юкъахь хилла, халиф, дине йогӀун, ац хилла йогӀун, да. Ма дуьйгӀи. Яндер. А? Ма дуьйгӀи, а хӀинца тӀаьхьа чу кхоьссина, и адам, цхьа адам тӀехь волуш, цхьа костюм, юзе, юзе. Ну, костюм. А, халат йола? А, халат йола, я сенца чат чу кхоьссина ас.